E servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu ePost, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu ePost, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por track e, track e y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo fun miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Nobo nobo na Aruba e delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Ya pa shetor y mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, compaña cu e home roasted coffee, anto na e prijsnan conviniente y cu e sabor, hmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes. Ubicá na Aroa Garden na Palm Beach y asina bo ta descubrí e originalidad den nan dulzura. Imaginá biba gratis pa un aña largo sin mester di paga awa, coriente, huur, hipoteca, etc. No soña mas, esaki ta posibel e Pasco aki cu Digicel. Ora bo recarga bo telefon, paga bo recibo di postpago na tempo, aplica pa un Digicel Prime Bundle Postpaid of activa un Digicel Prime Bundle Prepaid. Bo ta partisipando pa gana e premio mayó di Digicel ku ta biba un aña grátis! Ademas, bo por gana e segundo premio ku ta un ticket di Copa Airlines pa kualkier destinashon ku abo ta deseá òf e terser premio ku ta un aña grátis di postpaid. Kada bia ku bo shake bo ta haya ticket digital pa partisipá tambe pa gana e premio mayó. Ganadónan lo wòrdu anunsiá dia seis di yanüari binti 22. Digicel, huntu mas mihor! Tower, bon tardi, Fast Express. Fast Express, Beatrix, go ahead. Fast Express, we're about 2 5 miles northwest of the field. We have the field in sight. We would like to request a low approach followed by a full stop landing. Fast Express, proceed as requested. QNH 1013, ATIS Bravo. 1013, we have Bravo and we'll proceed as requested. Thank you. Fast Express, on behalf of Beatrix Tower, congratulations on your first local cargo flight. Taxi via Foxtrot, contact apron 1216 and welcome to Aruba. Tres, tres, kuater, awor nos ta bai saka e Multi-X. I a sali X dos. Introduciendo e wega nobo di Lucky 3. Hungando e cu Multi-X, bo por multiplica bo premio te cu cinco biaha. Hunga Lucky 3 y agrega Multi-X na bo ticket. Multiplica bo premio y gana mas cu Multi-X. Bishita bo rebendedor of Lotto Online. Cumpra bo Lucky 3, agrega Multi-X y multiplica bo premio. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Bo ta trahando bo cas y bo ke proteha bo inversion y materialnan di construccion? Bo a cuminsa bo negoshi y bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende of huur bo cas y bo no sa na unda pa warda bo pertenencianan mas? Pa tur proyecto caminda bo mester warda bo mercancia, ATCO t'ey pa yuda bo. Nos tin container na 20 of 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e container pa bo. ATCO Container Rentals. Un pizza ta mas dushi si e mansa ta traha na man, si e saus ta un receta autentico y si e pizza tin e toppings di mas fresco. Y si bo por come e pizza riba e beach mas bunita di Aruba? Mmm. Nobo nobo na Surfside Beach Bar. Pizza traha den forno di palo pa solamente dies dollar. Pa disfruta ban di lamá, pa lunch of dinner. Bai na surfsidearuba dot com. Distinguí bo hardin di bo kas, bo ofisina òf negoshi ku tur loke Ultimate Landscaping NV. situá den Nijhoffstraat 12 San Nicolas tin pa bo. Eskohé entre e pòchi di mata, e vitamina, e gordura òf kualkier mata di bo eskohensia i asina harmonisá bo ambiente. For di shetor di mainta nan ta habrí te ku seis or di atardi, di djaluna te ku djasabra i djadomingo di nuebor di mainta te ku diesdosor di merdia. Ultimate Landscaping NV. E lugá di mata na San Nicolas. Aki bo ta haya mucho mas. Hey, ben problema cu lomba Tu sorti matras Tu color di sofa Pa pochel vacila Ay, demonio que familia Cómodo den tur esquina Un experiencia total Buen mion calidad Hey, Chumana Situa na Cumana 20 y tambe na Bernastraat 267. Nos ta ei pa atendé bo di ocho ora y mei te ku seis ora y mei di djaluna pa djasabra. Tin kredit ku time frame di tres pa 24 luna. Yama nos na 587 6926 òf 748 78 80. Your comfort is our vision. CMMA Nos ta informá, eduká, asistí. CMMA Trafikashon di hende no ta permití. Nos tin pa skuchá, ma nos tin pa aktua. Informashon lo wòrdu balorá. Huntu nos lo koperá. Pon Aruba sigur i protehá. No to human trafficking. No a la trata de personas. Zeg nee tegen mensenhandel. No na trafikashon di hende. Por yama of WhatsApp na 597 5223 pa kualkier informashon valioso. Coördinatiecentrum Mensenhandel en Mensensmokkel Aruba. Pa mas informashon bishita nos Facebook page CMMA Aruba. Pakiko warda? Dianan di fiesta ta serka i kada minüt ta konta. Pre-apliká den ménos di un minüt i logra tur bo metanan pa dianan di fiesta ku Last Minute Loans di CMB. Manda nos un mensahe via iAmigo i nos lo regla un sita di biaha pa asina bo keda kla ku bo préstamo personal den tempo rèkòrt. Shòp, drecha kas, kompartí i selebrá. Chat ku nos i apliká awe mes na iamigo dòt kòm slash lastminute. No warda ni un minüt i selebrá manera ku bo kier ku Last Minute Loans di CMB. Checo ainda cu rata frustia. Si bo tin un cura di hero, aluminio galvanized y e ta tur mahos, pela, pela perde color, blikia y frustia, WMG Power Coating and Sandblasting fix esaki asap. Yama 594 4383, hasi bo sita pa nan por bin inspekshoná e situashon pa asina nan restourá i hasi e reparashon nesesario den máksimo dos dia di trabou. Tur kos ta keda kla i nan ta lag'é manera nobo pa bo i ku garantia. WNG Power Coating and Sandblasting. Yama nan awor aki mes, 594 4383. Por fin un solushon duradero. WNG Power Coating and Sandblasting Aruba. Masha danki! Multiplica bo ganashi, multiplica. Multiplica bo ganashi cu Multi-X. E wega adishonal nobo di Lotto! Multi-X ta duna bo e oportunidat pa multipliká bo ganashi te ku sinku biaha. Kumpra bo Lucky tres, kis tres sifra di sero te ku nuebe, mas e suma ku bo lo bèt, agregá bo Multi-X ku bo kompra di Lucky tres i kla bo ta! Gana ku Lucky tres i multipliká bo ganashi dòbel, tripel, te ku sinku biaha. Match Lucky tres i si un bala FP sali, E ora bo ta gana 500 florin i bo ta den wega atrobe. Mas chèns pa gana i multipliká bo ganashi ku Lucky 3 i Multi-X. Multipliká bo ganashi ku Multi-X. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awaseru via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos cu Taco Bell a team up. Polaga! Union ta haci nos grandi y e ta satisface nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos hunto ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i eksperensiá e union perfekto. Obtenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Hasi bo bida fásil ku Pay.away. Pay.away, Pay.away, yeah. Kumpra, paga dirèkt for di bo app ku Pay.away. Scan i paga sin kontak, dirèkt. Kumpra i paga ku bo selular via app. Kumpra kuminda, paña, kumpra karchi. Paga resibo ku e app ta fásil. Pay.away. Pay.away, yeah. Hasi bo bida fácil ku Pay.away. E manera mas fácil pa paga. Tur banco y tur number. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Hmm, ami ta feel un dessert dushi awe, hom. Well, Wendy's tin nan churro fries nobo nobo pa un tempo limitá. I'm feeling sweet, sweet, I'm feeling churro fries. I'm feeling sweet, sweet, Wendy's su churro fries. Bo sa bo di un tope, tope, den bo frosty, tope, tope, dushi asina, tope, tope, nobo nobo Wendy's churro fries. Busca bo Wendy's churro fries awor, pa un tempo limitá. Wendy's, different inside and out. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi haser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tawata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situa na Palm Beach Alhambra, Paradera, Dakota, Santa Cruz, Curacabai i e tienda di mas nobo, Ponton. Pasa check nan out awe mes. Subway, make it what you want. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Cu mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email gratis. Futuro ta e kaminda unda pasado ta guia nos pa konstruí nos presente. Sin importá di unda nos ta bin òf unda nos ta bai, nos ta sigui konektá pa asina tur reto surpasá. Ku gratitut i speransa nos ta konektando ku kompashon i bondat, brindando lus unda tin skuridat. Nos ta keda avansá. Ku amor i dedikashon nos ta sigui traha pa ta e vehíkulo ku ta konektá speransa. Felis dianan di fiesta i un próspero 2022 yená ku amor i hermandat ta e deseo di Seta, bo kompania nashonal. A bira 12 or mas 19 minuut. Awe ta Black Friday. Nos a bin bishina preto. Abo ta un preto fake nan. Shinishi. Un preto blanco. Un preto blanco. Nos tin casi, nos tin 20 minuut pa 6:12. Awe ta djabierna. Mericano nan ta yama e dia djawe Black Friday. Yen propaganda pa kon nan mas barata, specials, etc. I nos ke yama bo bon bini den nos edishon di Enfoke pa awe djabièrnè. Ayer anochi tabata, ayer tabata Thanksgiving. Nos no a ripara nada ki banda, nos trabou tabata extra mas duro, tin manifestashon yen di diferente eventonan den orden di atardi ku ta tene nos mannan basta mará. Pero en todo kaso awe nos ta kla pa trese hopi notisia pa bo, hopi informashon di ultimo ora. Nos ta kontento, nos ke sali bisa bo, nos ta kontento ku ayer durante e diferente manifestashon. manifestacionnan etc. E gran mayoria di e pueblo di Aruba a sigui e transmisionnan via binticuater ora dot com. Y nos ke bisa bo cu enta bay zomaar nos stima bo danki pa esaki. So nos sa cu bo ta tin opcion pero pa scoge pa sigui bo mira e noticia a traves di binticuater ora dot com. Nos ta tin henter un Un ekipo presente den e manifestashon, nos a trese di tur ángulo pa asina abo tambe por haña i bo mes skucha i mira e diferente entregamentu di manifiesto. A bai parlamento, despues a bai bestuurskantoor, kaminda ku na parlamento a entreg'é na presidente di parlamento, señor Edgar Vrolijk, i despues a bai na konseho di ministro i nan a ripará sinta tur, sino mayoria di e mandatarionan tabata presente, pero minister president a risibí e manifestashon ayera. Den oranan di atardi y un grupo grandi, si bo puntra ami personalmente, ami lo a expect mas hende, pero un grupo representativo, loke ta pasa den e asuntonan aki di manifestacion, manera boso sa, e ta un koko ta crece no, semper tin e prome, e ta bay ta creciendo tiki tiki, tiki tiki, tiki tiki, despues bo ta bay haya hopi mas hende, pero en todo caso nos a mira hopi maestro, docentenan di scol, Nos mira hopi polis, duanero, di diferente postkantoor bo mira nan, diferente departamento di gobierno, instancianan di gobierno bo mira hendenan di sindicato Alvast, di Elmar y nan, esunnan di VWI, di web bo mira presente. Ayer, thanks for robbing us. Thanks for Tur esaki tabatin ayera den oranan di atardi. Loke nos a gusta si el a bai trankilo, pasífiko, a entregá nan manifiesto, tur hende a haña un chèns pa ekspresá lokual nan ta sinti. Gobièrnu a splika e situashon di nan banda bèk, parlamento tambe a splika e situashon di nan banda bèk i e ora ei tur hende a bandoná bai kas sin ku ta tin ningun I novedad of cualkier situacion fastioso cu polis mester a detene hende etc. Mi ta haña cu a bay hopi ordena, nice, y a duna gobierno segun mi un siman pa duna un contesta y si den e siman of dos mi sa den december si no tin contesta nan lo intensifica. Dos di december ta e nan ta expect un contesta prome cu dia dos di december si no lo intensifa e accionnan. Asina ta locual cu a. A splika ayera den oranan di atardi. Komo men, herman? Bon, mi ta sinti bon. Ami ta sinti ku e tabata bon. Mi ta mira tur departamento a a join e lucha di diesdos punto seis por shento pa gobièrnu eliminé. Arubus, mi mes tabata einan ku nan tambe presente. I kon e no a bai? Pasobra nan ta riba dienst. Anto nan di ku no, nan ta den e kousa, nan ta den e lucha. Nos ta sali un rato pafó. Nos ta sali di tres pa sinku, pero nos no ta manda. Pasobra despues pa nos yega bèk ku tur e kosnan ei, nos ke sali mesora i sigui brinda e servisio, etsetera. Pero na Arubus tin hopi kos ta pasando i esei ta fastioso pa trahadónan. Nan ta disgustá, nan ta, Minister Chris Romero nunka a zòrg pa nan. I awor ki ta pió, pasobra awor nan ta spera ku Minister Ursell Arends por yega i nan seka nan, pasobra aparentemente Minister Ursell Arends a pasa na tur kaminda, asta ta pasa na Santa Rosa, Planta Mata, pero te awe E no a yega na Arubus ainda. Asina mi a komprendé for di nan. Mi ainda mi sa kon nan ta manera bruhá di ken ki kiko. E lem di pasa ainda pasa ken ta ken ta kai bou ken. Ofisial. Pero mientras tanto nan ta bezig kaba ku ta firma kos, stempel ku otro, stempel di otro, tur e kon ei via bed pa asina kon nan por yega, pero nan ta bezig regla un koi, pero ainda ofisialmente e kon aki no ta regla. Pero ku tin un disgusto, mi ta kere e primer minister tur manera ta buska manera di hustifiká, el a pone un post trobe di wou wou pero skucha kon e hòmber ki ta papia. El a bai buska knops trobe, el a bai koba i purba. Primer minister. I purba saka afó delaste un kos ku kaminda ku Knops por papia algu ku e por usa pa defendé su mes despues di pasa un sin fin di mentira riba e pueblo, kaminda e mes ta konta awe un kos, pero despues bo ta kohe un grabashon anterior, e ta papia nèt su robes. Ke men, tur e konan aki ta pone ku na dado momento bo por keda gaña pero bo no por gaña pa semper. Pasobra e pueblo ta kuminsá bisa, Awor ki ta pa Pinoki nan ta yamá pa gañadó. Tur hende riba kòm, tur hende ta komentá, ta yamando pa gañadó. Pero ku nan mesun nòmber Facebook. I mean, no ta kuestion di mi tin skonde òf no, mi ta tir'é skondí. No, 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 no. Aki tin ko. Ounke den Kokolishi tin hopi hende kobarde, no. Den Kokolishi tin kobarde. Rumannan di minister ta kobarde. Por ehèmpel, nan ta manda kos i awe nos ta bai atendé kuné riba dje pasobra Gisette, anos Keremi, nunka nos a pone kara di nos tata na bèrgwensa, prinsipalmente pa karga droga hiba ningun kaminda. Laga mi ta hopi kla pa bo, Gisette Cruz, hamas i nunka, i ya ku bo ta bezig kaba, pasobra bo mes no tin e kohon pa. Manda ko riba Manda Facebook. ko riba Facebook. Bo ta manda den chat di ministerie, anto bo ta pidi nan pa manda un kos kontra 24 ora. Ban manda ko. Ban manda, boso traha tur manda poster, ko. traha ko. Mande bo meno, Gisette, mande bo meno. No Mes kos laga. bo tabata bon di tuma e kurashi di koi droga hiba Hiba Hulanda. Hulanda, bo mes mande. Mes kos bo tin e kurashi e Gisette Cruz, yu di Libertador Betico Cruz, ta tin e kurashi di koi droga hiba Hulanda i nan a gar'é i nan a ser'é, wèl e meun kurashi ei bo mester tin tambe pa koi e post ku bo bo ko pone bo mes riba bo Facebook pa nos por kontestá bo. Pasobra awe ya ku bo ta asina preokupá Mi ta mustra bo kon íntegro boso ta. Awe mi ta mustra. Anto mi ke pa Ursel Arns, pasobra e pregunta ki na momento ku nos pasa e grabashon, e pregunta ki ta bin pa Ursel Arns. Ami ke wak kon íntegro e gobièrnu ku abo ta resortá bo dje ta. Mi ke sa unda abo ta pará ku e palabra integridat. Pasobra abo ta e minister di integridat. Anto awe dor ku Gisette a keda pusha, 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 skondí, awèl awe nos ta bai duna bo kos, Gisette. Pa bo sa cuanto er tin zuiver zuiver cu grabacion y todo. Anto ora e pueblo cu mester paga y e ambtenaar cu mester entrega por compronde dicon nan mester entrega. Awe abo ambtenaar, abo ta bay haya sa dicon bo tin cu entrega, pakico bo tin cu entrega p'e tipo di conan aki. Y Gisette ta busque, awe bo ta haye y pueblo ta bay haya sa awe. Ke men sigui busca Gisette, sigui busca. Cual e cos? Bo mes sa, awor ki dia diplomátiko, famia kone, awendia por ta e kone bo pasa sin kontrol. Purbé no, un biaha mas no. Purbé, purbé, purbé. Dal un kop, paketá kurpa hala kita bai Europa. Europa! Paketá. Ha? Ku droga. Bo mes sa. Ta promé biaha tòg. Ke men, ya bo sa. Pero Aruba, laga nos ranka sali dje forma aki awe, pasobra nos tin hopi kos pa bo. Bai kampion un rato, buska bo mulato. Ey, hendenan ke mulato pasobra December ta drenta y bo mester tin bo mulato y nan pa bo tempera bay campeon busca bo mulato bay campeon busca bo mulato si corta na mochi den su saco con pida cabes pa un bon sopi si bo dorao mahi mahi abo ta gusta mahi mahi mucha hende nan ta bira loco mi casa ta mahi mahi a ta come e dico mi nan mahi mahi mi kier. Dorau, ya bo sa, amen, pa bo sa. I e piská, kòrá, kòrtá na mochi! Bo ta hay'é awe tambe na Kampion. Kòrtá na mochi, den su sako, kòrtá na mochi. Buska piská fresko na Kampion Self Service. Piskadónan kontento, piská ta kome i tin drigidèk, drigidèk, pan dusha kaba. E. Mañan tin pan dushi djasabra, pero awe ta drigidèk fresku. Asina ki, nèchi, drigidèk bo por kòrta i bo por kome huntu ku bo koleganan. Anto Airtec, lokura di airco shownan! Lokura di airco ku Airtec, sí! Awe i mañan tambe ainda. Awe Black Friday! Black Friday, epa, airconan 12 mil BTU, 699 florin, 1050 pa esun di 18 mil, 24 mil BTU ta bai na 1350. Airconan ganga riba airco di Airtec. Bai busca di bo awe y mañan ainda ta 3 day sale, 26, 27 tambe tin, 592 25 40, 583 9944. Yama nan pa mas informacion. Anto na unda nos tin e locura aki? Den cura di Codemsa, na Cumana, na e rotonda einan cu tin na Cumana, einan bo ta edificio cu ex Codemsa, caminda tabata Aruba Airlines, den e cura ei. Bo ta drenta bay straight ariba, bo ta haya nan einan, nan ta cobra bo y bo ta lora bay hisa benta, nan mes ta pone bo airco pa bo den bo auto. Locura di airco! Airtec ta warda bo awe, awe, yega, yega, yega y mañan tambe. Nan t'ey di ocho or pa cinco or non stop. Ha? Y mañan ta te un or si. Asina ta aprobecha busca bo airco na prijs di ganga a la Black Friday. Aruba tambe djadomingo awo tin a Bingo Aruba! Bingo Aruba! Busca bo ticket pa bo djadomingo cu Bingo Aruba! Caminda premionan, scucha bon, abo por cum, ey wak, djis bay cumpra, bo sa seis miembro di famia, ta momento pa pasa dushi, cumpra seis shete ticket, si bo sa shete miembro, e muchanan ta por hunga, si, bo sa pone, bo ta bin cu bo boter, y, wak, pero e cosa mas importante ta, e wega di bingo den famia, na cas, anto e premio, esey ta bon, uh! Premionan ta subi, cinco shen heldo den prome premio caba, despues ta bira seis shen, e ta bira nuebe shen, e ta bira 1000 florin, nuebe wega, di nuebe wega ta 2500, despues di 10 wega, scucha bon, 12.500 florin garantisa. Pero si bo dal den 48 yamada, bo sa cuanto ta? 20,000 florin Aruba, 20,000 eldo. Asina ta, ban probecha. Tambe Aruba Smart Contractor. Ey, ban habri aña trahando ruman. Mester hende pa traha. Smart Contractor and Services ta buscando hende. E ta keda na Caya Taratata Djesun, segundo piso, 593 13 93. 593 1393. Bay busca trabou. Nan mester line cook, buffet server, steward, nan mester housekeeper, hende pa traha cleaner den casino y hopi di nan tin trabou steward preferibel hende homber. Ke men bin na careda, bin busca, bin prepara pa bo ranca sali cusa traha. Fenderloon Laundry ta keda na Curaca bay patras di Keke. Nan ta laba bo paña. Bin seca nos, bo ke laga nan busca bo paña pa bo, no ta problema. 565 40 37, 565 4037, Fenderloon Laundry mester buska e pañanan kaminda ku bo ta òf bo trese pa nos, nos ta lab'é, bo ta bai bin bin busk'é, ta holi dushi dushi, nechi nechi. Anto kushina di tuku awe tin dorau, mahi mahi hasá ku aros i funchi. Bin na kareda shownan, bin na kareda, bin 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 paso nos ta warda bo, nos ta warda bo aya na kushina di tuku pasobra awe nos tin Mahi mahi mochi di dorao, mochi di mahi mahi hasá ku aros, funchi etc. I e menu ta kompleto i awe djabièrnè nan ta habrí tambe di seis pa dies. Nan ta habrí awo, awo. Nan number di telefòn ta 568 8566 i bo ta yama i bo ta pidi mesora, bo ta yama mesora i bo ta kuminsá reservá pa bo. Pa bo special awe di Dorao, ta cushina di Tucu y awe tardi seis pa dies bo por dal bo steak and cheese tambe y bo basket nan cu nan tin prepara pa bo awe tardi seis pa dies. Sha Wilson Moore, 125 florin, set completo di furamento di stoel ke men e furo di stoel di auto di semi cuero 125 florin y nos mester yuda bo bistié. No ta problema, nos tin expertonan p'esey, nos por tente glas di bo auto tambe. Preto preto manera bo gusta y glas di oficina tambe bo wanta e damp cayente pafó. Tur esey Sha Wilson Moore ta haci, 737 3939. Y Red Fish, ban come pisca shownan. Red Fish ta habri awor aki, sali na careda, pasa na Red Fish na Orange Plaza, pariba di hospital, ariba Sasaki. Bo ta haya na Orange Plaza, bo Red Fish ta warda bo cu su pisca, su calco crioyo, su cabaron, e cantidad di pisca cu bo ke, nos ta prepare pa bo. Yama bo 280 6666. Aroneis Food Express ta keda den Kaya Betico den Lifen. Einan bo ta haya kuminda pa ménos ku dies florin. Pa ménos ku dies florin bo kuminda ta warda bo na Aroneis Food Express. Sí, sí, den Lifen nos ta warda bo. Yega, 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 yega! I Wendy's tin su salada, su batata, su baked potato, su galiña hasá i su sandwich tan sabroso i e lemonade tambe t'ei. The Grand Fish Seafood Restaurant Awe, awe djabièrnè bo ta haya special sopi di dia i bo ta haya parillita mixta, e mixed grill òf balchi piská, fish cake. Esei ta e special, anto bo tin e menu tambe di kuminda di lamá aya na The Grand Fish, dos ochenta diesinku diesinku. Nos ta hasi bo reservashon i hasi bo prepara bo pedido i pa Christmas dinner tambe yama reserva awo, dos ochenta diesinku diesinku. Kowloon Restaurant e restaurant chines mas popular na Aruba cu tin bo fried rice pa bo pasa saborea of pidié pa bo bay cune 582 49 50 of yama pidi tambe bo nasi goreng special pero acorda bon e webo mester ta riba dje pasobra ora Patrick haya su cuminda e falta e webo e ta zundra e no por sin webo te men pa bo sa. E comida tur hasta sopi e ta pidi cu webo asa. Pa bo hay un bista, ah. Y naturalmente bo Coca Cola mester ta ey, ah. Tur dia con bo laga energia, ah. Esey ta e Coca Cola cu ta ey pa bo, bo Coca Cola, bo refresco tropical mester ta ey banda di bo cuminda y ora poco calor asina aki e cerbes chel, e cerbes magic mango y mainta trempan ya caba bo malta balashi cu bo pastechi ta un tradicion Rubiano. Aruba tambe mi kier acorda bo mesora pa bo bishita Subway pasobra ta temporada di fin di aña y awor cu bo ta net net na tempo pa bo come fresco y saludabel y baha peso pa asina bo keda fit fit p'e temporada di fin di aña. Anto Subway ta prepara bo un bon salada, un bon wrap y un bon sop cu pannan saludabel. Café Marily, cuminda crioyo, 583 1889, mañana ta dia di sop y mondongo, awe bo ta haya concomber, bo ta haya steak di weya, Bo ta haya kalba largo, lengi banka stobá, sabroso, café Marily. Y Marina Pirata ta habri awe pa pa lunch y dinner. Bin awoki, bin saborea. bo piská. Yama nan, 585 71 50. Didi a lanta trempan. El a madrugá. El a bai trempan bai prepará kuminda i awe bo ta hay'é ya kaba for di mèrdia pa bo saboriá bo lunch aya na Marina Pirata. Bai mesora i pa dinner tambe. Aruba su loteria ta keda parti plaka. Sí, Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Anto awe loto di dia, loto di dia ta na 52 mil florin. Pero e premio, premio, premio ku Aruba di wou riba dje awe ta un miyon i mei. Un miyon sinkushen mil ke mini mega plus pa awe. Sí, ata abo ta kla pa bira e siguiente miyonario di Aruba ku mini mega plus? Awel dale awe nochi! Laga loto grita! Aha! Anto un miyon i mei pa shete florin so bo por dale. I mañan 230 mil florin ku e loto sinku. Esei ta e weganan di loto! Ya bo sa, Marichi Prenten ta kla pa prent bo shirtnan pa bo. Sí, borda bo pechi, borda bo shirt. Nan tin dry-fit shirt, polo shirt, tur kos nan tin pa bo, e size ku bo ke, e kolor ku bo ke. Esei ta na Marichi Printing. Yama nan awe. Kas di mi chepa! Abo tin un grandi ento bo ke pa e un kuido bon i den bon man? Awel e ora Kas di mi chepa bo mester bishita. Kas di mi chepa! E nan ta kaminda ku e kas di kuido pa nos grandi ta esun perfekto a la five star. Kas di mi chepa, un bunita kas ku tremendo kuido, hendenan. Kapasitá pa kuida e grandi. Kuminda ku bo ta haya ta kumindanan di kalidat, ku un bon nutrishon, kumindanan krioyo. Bo ta haya bo fruta, ya bo sa. Pasobra tin kas di kuido ku no ta wòri e koi, ta basta bo kome kiko ta. No, no, akinan si ta tene kuenta ku e nutrishon di kada kliente ku bin keda seka nan. Aruba tambe, yama nan awe, yama nan, yama nan, yama nan awor aki, yama nan na 731 3366 pa mas informacion y bo mes por bin wak e luga. 731 3366. Las Palmas Restaurant tambe ta warda bo awe den Caya Betico. Tremendo desayuno, tremendo lunch y tambe den late cu sincora ta habri pa bo. Esey ta Las Palmas Restaurant. Bin saboria bo cuminda, si, bo delicioso picada. Parrilla, barbecue ribs, y tur esaki nos tin pa bo y awe nan kier a bisa bo cu pa diesinco florin, pa diesinco florin nos tin pa bo lo siguiente, awe nos tin pa bo e special ta sancocho de rabo de vaca of chicharron de pollo con arroz patacon, pasta en salsa marinada y caldo de sancocho y e menu tambe ta completo. Las Palmas Restaurant ta keda den Caya Betico na Hotel Victoria eynan I òf pabou di Setco Oranjestad den Kaya Grandi, pòmp di gasolin, einan me bo ta haye yega bin kome bo kuminda pasobra e special ta warda bo awor aki. Paske laga nos arranka sali pasobra bo mes sa manera bo di awor ei ta tin e protesta yera manifestashon ei tin hende a haya bu tambe. But? Bu! Bu! Si, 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 si. Mi sa, bo sa mi, mi e pidi mama, mama ni mi, m'a skucha bu. No, el a bin, M'a el a skucha bin. bu, pero mi no a komprende dikon. No, Di para pasobra ke el a bira el a lobo. bin tira un. El a bisa nan algo, toch? El a bisa nan algo. Boso sa pakiko bos, bos ta entregá. Aha. Nan entregá. Tur hende keda ketu ora entregá. Pero e ta tin un momento tambe bo tin un kaba pasobra bo a bisa bo gobièrnu gañadó, bo gobièrnu gañadó meneer meester. Pero por ta ban skuch'é nan. Bos bos tin e klai nan? Bo a pidi por ta si nos por. Laga pueblo skuch'é. Laga pueblo skuch'é un rato. Bon, mi ta kere ta nos mester di serio di protesta di awe ta kasi imposibel. Nos esei nos sigur keda nuchter si. Mi ta kere na final di dia tabatin hopi gritamento. Nos tur ta konsiente ku nos a rekortá, nos tur sa esei, pero nos tur sa pakiko nos a hasié tambe. Dus na final di dia. Nos trae un contesta. Danki. Presidente di Parlamento Joel Trata hunto tambe cu Raiz a caba di bandona a bay bek para Madrid. Imagina bo. Pero einan, einan mi amigo faya mi El a bira hombre. un sportivo. Pero mi amigo di Raiz, cu e mi trobe? Meneer di Demp kinan. Kamperveen. Ah, bo mester bai paden, a ma, a, mester keda pafó ke pueblo, ruman. Pasa un eror politico, papa. Bo no mester bai paden. Pa demostra abo ta ku mep. Bo no a wak kiko a pasa ku Shalili? E president ta bira bai paden. E ta bai ku Berlis. Berlis tambe bo no mester bai paden. Bo no mester bai paden. Bo mester keda ku e pueblo. Pasobra oh tur hende a bu bo stan tur. Shailene a keda pafó pasobra Brian a hasi un pregunta. El a bin kontestá e hori Berlis ainda ta bin bèk. Pasobra el a bai laga su su voorzitter di fractievoorzitter atras. Un fout esaki ta pa bosnan, mi amigunan politico hoben, ora cu tin e protesta aki bo mester keda cu e pueblo. E cuenta di bira lom bay paden bo ta bay haña un bu. Anto bo no ta tin mester dje pasobra e buki ta bay den historia. Aki binti aña nos ta bay corda cu ta tin un manifestacion dilanti dilanti parlamento y presidente a bira bay paden nan a bui. Anto semper semper Shon Edgar Vrolijk ta bisa cu e ta Para cu e maestro, pasobra hasta ora di spula krijt e tei ta yanga su yangadó den e muziek dushi asina aki, eh? Nos tene grabá ta baila, pasa dushi, eh? Den e spula krijt. Bo ta para cu e maestro. Anke ta docente mas, den parlamento, pero a spula krijt cu nan si. Awor bo mester para cu e maestro, bo ta bisa nan tur hende mester comprende, tur hende mester comprende, anto e ora ei ya bo sa, einan tur cos A choria. Anto nan a naba un bon bu. E koko nan hasi ku bay ta bay manera Patrick a bisa den historia pasobra ki ora nan bay buska ariba e kualke red sosial manera bintikuater ora ku tur su kona ta keda ei mes esei ta Bo ta loke bay topa kuné bek no. Nan ta bay topa kuné i hasta mañana bo yuna bay google un rato wai koi e di papi kiko pasa ku nan di ku papi bu. Ha ta kon ta bay hasi ki koi. Ke mea bo tin un bista mas o menos. Esaki ta imagennan ku nos a tin ayera, dòbel imagen. Esaki ta loke nos a trese pa nos usuarionan di bintikuater ora i nos ta gradisí nos koleganan ku a handle esaki den forma masha nèchi i profeshonal ayer durante oranan di atardi. I Susi, bo ta mira e konsehero tambe ta pasa bai, Pascal. E di ku e ta bai dal nos un wanta. Ken? E konsehero e nannan ku ta kana rònt, ku ta kana. Ken ta? E Karl Arns, e di nos papia riba dje yera, e di ku ora bon ku e ta black belt, anto e ta e di. E ta tin ainda? E ta ka, ma mi ta pasa den e video ori. El a bai pasobra el a bisa ku ayer mi a skucha ta yora na na Moncho El a ku. manda mi shen mil voice note awe bro, ruman no manda mi como si mi no tin tempo ni pa skucha nan brother. Pa bo sa mi no a skucha ningun di bo voice note nan ke men el a pasa ora a pasa bai na na. E ke men ku e no ta e a el a share algo ku Lucio Thijssen no ta ken a pone anto pero Ricardo abo no share ruman homber grandi bo ta. Homber grandi bo ta, no share cu e loco nei, si bo sa masha bon cu e coin atras ini. Kere mi, E si di cu e ta black belt, e e e debe. Si polis sa. Ami por dal abo cu Pascal un wanta. Mi di, wanta Ta bo, bon ora ton. nos wak bo, Karel, nos man, nos ta coy nos man mare, anto e ora abo por saca bo man di black belt dal. Cora bon. Pa bo kai, hende no mester mishi ku bo, ke men pa bo komprondé. Dal ta fam di hende den buki telefon. Manera mi amigo Neil, Neil Jansen ta bisa mi. Mi di, Dal! E di, Dal! Dal ta fam di hende den buki telefon, hermano. E ta mester dal wansa, ta black belt. Black belt. Ta bon, kar. Bai suave. Amo ta aki, mi bira hende mas duru ku bo kai, hombre. No. Bai hoga ya banda, hombre. Decha bo bida, esei bo di wasi. Konta nos kuantu kas bo a pèrdè dem. Pasobra kada bia bo ta bisa bo a gana, pero ke tu bai bo ta buska manera di Apelá. Si bo ta apelá ta pasobra bo a pèrdè. Ami ta gana un kaso Hende pa gana apelá. apelá. Abo ta keda apelá, pero na dem nan tin bo krusifiká di tur manera. I tur hende malu. Ta bo so ta bon, bo ke aseptá. Pero anyhow, Pero todo kaso, bo mi. historia ta bo historia, esei ta bo asuntu. Si bo a frakasá den tur kos den bo bida, ta bo asuntu. Tin diesdos or mas 44 minuut. I un otro hende ku ta rabiá tambe ku nos, no ta Carlos so. E Clyde Fuenmayor tambe ta den un konferensia di prensa awe mainta diesonor. E ta lamentá ku 24 ora no a yega su konferensia di prensa. Pero hermano, ba invitá nos? Ken ba invitá? Laga mi wak ta E unda pa manda vocero mi. di gobierno. Ba bai pidi gobierno invitá o e vocero di gobierno no a invitá nos, pasobra nan ta invitá nos kasi nunka. Ke men Clyde, bo no a invitá. Ami ta bo cliente, mi sa bai sika bo, pasobra ami si bon, mi ta bai den, e ta pela bon, mi ta bai den purá, mi ta pasa nan va va bon servicio. Segun mi, segun mi ta persona, segun mi kasada, ami ta bai nan tur ora. Sí, ami ta bai nan. Den pandemia, Clyde, nan no a bai. Pasobra e úniko cliente di bo den pandemia ku mag a habri bo negoshi. Ta minister. Tabata minister, pa drecha su kabei. Awo, Clyde, anos no tin problema ku bo. Nos no menshoná bo nòmber tampoko, by the way. Pero ya ku bo a tene un konferensia di prensa pa bo reakshoná riba nos, anto bo ta invitá nos pa nos reakshoná bèk. Anto bo a bisa bo ta bay entra un keho kontra nos pasobra nos tin dokumentonan privá. Ami no tin niun dokumento, ruman. Ami no a pone niun dokumento, m'a bisa si. Ken ta bay hasi? E ta bay entra un keho kontra nos. Hermano, mi ta bisa bo es kos, mi a bisa Trudy. Dal bai. Bai fierno mes e nega keho, hermano. Clyde, no perde bo tempo. Bo ta perde tempo. Gooi ta. En bes bo bay gasta plaka ku ku abogado, bay buska un tramitadó drechi. Pasobra bo a bisa bo ta paga tramitadó, bo tin dos aña ku bo sobrino ta ilegal na Aruba. 2019 el a yega. 2019 e ta ilegal na Aruba. Bo a bai korte diferente biaha, bo a pèrdè tur biaha ku es bisa bo no, nan por deport'é. Dimas a nenga shen biaha e permiso ei. Dikon? Esei mi ke bo splika. Bo no ta splikando. E otro kon mi ke bisa bo, Clyde, anos ta biba na Aruba, nos a nase biba akinan. Abo bin de chiripa poko tempu bin stablesé i nos ta kontento ku bo ta ei by the way. Mi no tin nada kontra bo, kòrda bon, mi ta bo kliente. Esunnan ka bai awe bati man pa bo lastra nos, un ta gasta un florin ku bo. Anos sin, pero en todo kaso, esei no ta e punto awor. Abo tin bo trabou pelokero i ami tin mi trabou di periodismo. Ora mi bai sika bo, mi ta paga bo, i ora ami hasi mi trabou, bo tin ku laga mi. Entonces esaki ta mi trabou. Si esaki mi tin miles di hende tur merdia ta skucha nos pa skucha kiko nos ta trese. Si e hendenan ta kere ku nos no ta sirbi, nan no ta skucha nos, nan no ta mira nos. Asina bida ta, Clyde. Awor ami ke hasi bo un par di pregunta, paso bo a bin tira par di kos den aire ku bo no tin ningun kontakto ku niun politiko, ku bo no hay niun fabor. Ah, bo tin potret? Chapa un rato. Potret di ken? Di Clyde ku e e. Si, nos a pasa ayera. Nan tin nan bay de handi nan. Por nos por wak par di potret di e ku Xiomara, ku Lalo. Wak Clyde. Aruba ta hopi mas chikito ku Venezuela, manera bo por imaginá for di unda bo ta bin. Di Maracaibo. Akinan tur hende konosé otro. I ora bo deal ku bintikuater ora dot com, Clyde, bo ta deal ku e medio di komunikashon di mas grandi na Aruba. No ta por nada nos ta promé den notisia. Ta pasobra nos tin hopi fuente. Esei ta hasi nos number un. Nos no trese niun dokumento. Nos tin tur sin. Nos tin e bèrdat tambe. Nos tin e bèrdat ku abo no tin, ku abo no a bisa durante bo konferensia di prensa. Bo a gaña den konferensia di prensa. Pasobra bo sobrino ta un angel. Dimas ta robes, Richard Kramer ta robes, Guarda Nos Kosta ta robes, Rocco Chong ta robes. Pero bo sa ken? Bo di bo konosé Bo no konosé polítiko. Bo no ministro ku a habri bo lugá durante pandemia pa Bo no tin fabor polítiko, bro. Atei, ateli. Awor laga mi busa bo kuantu suerte abo tin, Clyde. Un venezolano na Aruba tin hopi mas suerte ku un rubiano. Ayera, skucha mi bon, Clyde. Ayera, un stranhero di Union Europeo ku tin meun pasport ku nos, e meun pasport ku bo tambe haña na kaminda, e meun pasport no ta bisa Hulanda, e ta bisa Union Europeo. E pasport ei, un habitante di Union Europeo a bin Aruba i a bin buska su permiso. E tambe bai buska un notifikatiebrief na DPL. Ayera, Clyde, ayera. Bo sigui na bishita DPL? Nan no ta saka notifikatiebrief e aña aki mas. Ke men na DPL, ku ta resultá bo Glembert Croes, Minister Croes, na DPL nan a tira pagar a kaba. E aña aki nan ta saka, nan ta saka notifikatiebrief. E aña aki a kaba pa DPL, Clyde. E segun mi abo sa bini dia 21, dia 23, abo yega karta. Awo Clyde, wak cuanto suerte abo tin. Nan a detene bo sobrino na cuminsamentu di november, Clyde. Bo no tin carta p'e. Pa bai pidi bo carta, ba manda un carta pa Glembert, pa DPL, dia bi. Ora bon, bo sobrino ta deteni fe cuminsamentu di november. Ora ba tende cu nan ta bai tin un buelo humanitario dia 23, Ba pidi un petishon pa notifikasi brief dia 22 di novèmber. 22 di novèmber. Un dia promé ba pidi e notifikasi brief i ba hañ'é firmá dia 23. Un dia. E otronan ta bisa nan e aña aki nan ta haña mas. Pero bo no tin kontakto ku niun polítiko, Clyde. Gaña nan ta gaña. Pa para den rei na DPL, ba hañ'é den un dia. Anto pa colmo abo hib'é warda nos cosa, ni DPL a mand'é, abo me hib'é. I ora bo yega nan bo di ku nan Glember di ku bo sobrino tin ku keda bou. Como bo sa kiko Glember ta bisa? Bo tin contacto ku politico tok? Bo tin contacto ku minister? Wara wara wara, cliente Glembert i su señora tambe ta cliente di Clyde. Ke men, Clyde, tur ta bo cliente i. Esei no tin problema. No tin problema. No tin problema. Segun mi hasta mi kasá ta bo kliente. Anos ta bo kliente pasobra bo ta un tremendo pelukero. Bo ta un tremendo pelukero. Pero bo no por bai kere ku bo ta bai yaha un konferensia di prensa pa bo ataká Warnos Costa, ataká Rocco, ataká Patrick ku Speed. Ey, un ta ama saka bo sobrino ruman. Un ta ama detené bo sobrino. I bo ta tin e tempu sufisiente pa Bo bo ta tin regl'é. tres siman pa I bo regl'é. tin e personanan korekto pa regla bo kos pa bo. Pero nan a gañá bo, Clyde. Emil un Glembert ey ku tur su famia a gañá bo pasobra nan no por regl'é, hermano. I bo ta yega ku un papel di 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 notifikasi ku no tin un balor, e no E tin no tin permiso. balor. Notifikasi brief no ta un positief advies di DPL. E ta pa bisa Ku bo ta, bo por ku tin un e trabou. espasio, e trabou ey, si ta pelukero of si ta sapater, Mesla, whatever. whatever ta, e tin un lugar ku e por haya un permiso pa e trabou ey. Pero esey no ke men ku bo Ku haya e ta permiso, bahi. ni ku bo ta bai haye. E no ta un positief advies. E no tin niun Esey balor. no ta un, E esey ke no men ta un licencia pa baha ningun hende, saka ningun hende Awor, liber. esey ke men si, Clyde, ku e proseso a kuminsá. Awor tin un kos ku bo a bisa tambe awe ku no ta kuadra. Bo ta bisa ku si hende ku ta den trámite pa nan papelnan nan no mester deportá nan. Ami ta di akuerdo ku. Ami ta di akuerdo ku. Segun mi, Minister Glenbert Croes kier esei tambe. No, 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 pero nan kambia un tempo, bo mester warda bo permiso pafó di Aruba, bo promé permiso. Awor bo por ward'é aki. Aki mes, e promé permiso. E promé. Pero Clyde, ora nan a detené bo sobrino, bo no ta tin niun papel aden, papa. Nada. Ta dia bintidos, ba bai bintidos, ba hañ'é dia bintitres firmá ku su stèmpel, ba kore hib'é warda nos kos, bisa nan baha bo sobrino fe avion. No, ta traha asina. E ta traha asina. Ora bo ta rabiá, paso Kramer sa papia ku bo na un forma arogante. Bo ta kon bo ke pa meneer papia ku bo anto? Nan tin pa kohe papel, pa keda zwaai ku ne asina aki den e konferensia, berdad? Asina lo papia. Asina? Ku Kramer si Asina bisa Kramer sa asina me? Ami ta kere Kramer sa asina si. Kramer bo tin un problema ku e brasa, e man, bo man ta swing. Bo tin un horkan chikito ku bo ruman, un host ta molestia bo. Kramer, mane zwaai ku ne asina aki. Kramer, Clyde, laga mi splika bo, Kramer ta un polis, e ta hopi, e ta duru. Ni ku nos Su e ta hasi tata wega. tambe ta komisario di polis, un hòmber masha rekto, streng, i ni ku nos no ta hasi wega, Ta hasi ruman. wega. Ke men abo no bai kere ku abo ta bai Bin ku Konami Glenbert anto. ku Glenbert di, Glenbert di, pasobra Kramer so ta traha pa Glenbert. Kramer su minister ta traha pa gobièrnu. E ta kai pa hustisia. Glenbert ta labor i integrashon. Ke men ku Glenbert e por manehá Dimas por ehèmpel. Pero e no ta por manehá Warnos Costa. I Rocochon a duna okey pa deportá bo sobrino. O ni ku bo bai na Glenbert òf San Glenbert, nan no por bah'é ruman. Bo a gamble riba e kabai robes. Bo mester a bai sika Rocochon. Pero bo a bai bo a bai pela e ministro ekibokao. I el a bisa e kos flat. Oh bo, den e kas e Krams bo binse ka bobo, so Krams nin ka bei, ta manera e familia di mi sini. E ta pelon. E ta pelon. Pero papa komprende ku si a bisa bo, of kiko el a bis'é? Ki Krams a bis'é? Ke koe tin baló? E no tin baló. Ok. E no tin baló pa bah'é fe avion. No, e karta ei no no ta un permiso, no ta nada. E lei ta bisa pa bo pa bo ta na Aruba bo mester un permiso. Awor si Krams a bisa bo, ta berdad a bisa bo. El a bisa bo flat. Ke men enta bai hunga ku bo i sa, no, bo sa, pero aki, no, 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 no. Abo ta tin e tempu sufisiente. Awor mi no sa si menesnan a gaña bo, pero aparentemente bo no a ni din en un permiso pa bo subrin. Esei ta tristu. Ke bo ta tin tur e spasio, bo tin tur e sòldatnan Fe rònt di bo. dos mil Ta bin drecha diesnuebe e kabei. mucha hòmber di kinan, bon por regl'é. Bon por regl'é. Bo mester bisa si, pasobra seis luna pasa e notifikasi òf ta e positivo adviso ta kiko na na bo a kaduká. Ruman, seis luna bo a warda? Bo a warda pa e kaduká pa e ora bo bai proses'é? Bon ta serio, ruman. Bon ta serio. Anto bo por ke bringa ku henter mundo. Henter mundo ta robes. Warros Costa tin ku kambia su maneho pa pa Clyde Fuenmayor ta kontento. Asina, Rocochon tin ku keda sin deportá hende pasobra sobrino di e pelukero ku ta hasi kabei pa pa minister, pa pa ruman di mi. En ta traha asina na Aruba, amigo. Na Venezuela nos ta traha asina. Tur e kos ta posibel. Na Venezuela tur kos ta posibel. Aki nos tin un estado di derecho. Drechi, ta pensá bo bin biba kinan, ta pensá bo bin traha kinan, hasi bo porvenir kinan, lanta bo negoshi i nos ta kontento. I bo klientenan tambe ta kontento. I bo kliente ta kontento i nos mes ta bo kliente by the way. Pero esei ta pone ku abo bin lastra e departamentonan di mi pais, pasobra abo a faya. Bo a bai korte mas di un biaha i tur biaha bo a pèrdè kaso. Bisa esei. Bisa ku hues a bisa bo, bo ta robes. E departamentonan ta bon, pasobra Awor ku nan keda deport'é, di komo bai un kaso lanta un kòrt geding di biaha? Bo mester a lanta un kaso trobe pa nan pa nan duna un bevel pa nan no deport'é. Bon hasié. I nos a tende ku a purba asina me, pero Rocco di, No, no. Bai. Rauco a bisa, Hupsakee! Ayo, ke men, esei ta lokual ku a pasa ku Clyde Fuenmayor, pa esun ku a siguié e tiki hendenan ku mi a wak den e live. Mi mei a bai wak esei ku mi amigo Leo Panneflek di Bo Informador. Nos brother. Nos brother, mi a subi riba su Facebook page pa mi mira e loke Clyde ta papia. Pasobra e ta, e ta, e ta zundra bintikuater ora no a bin, pero e invitá nos. No, Bo no a invitá nos. E parse ku e ta siguiendo nos live awor aki, e ta bisa ku el a bisa Elizabeth Guanipa. Pero anos no sa. Anos no sa. Por tal Nos tin un email ku tur hende konosé. I esun ku a manda invitashon tambe ku ta e vosero di gobièrnu Sandra Suarez Cruz, ya. El a manda invitashon, nos no a haye den e sistema. Ke men el a invitá esun ku tabata kier. Awo, di otro banda, Clyde, Nos nos a bisa ayera ku nos Ey, sa by the ku way, ku nos nos ta sa. habrí si bo ke duna bo banda, pero Nos si ta bo. habrí. Nos tin problema ku bo. Bo ke habrí aki na mi awor? Nos kier a Su ta bai, habrí. nos kier a bai e konferensia di prensa. Awor mi sta bisa boso dikon. E ta san, sa ke ta señora ku supuestamente lo a manda invitashon, pero laga nos bisa bo dikon nos no a yega. Awe ta un dia di lokura serka nos. Bo tin lokura i fo den komersio, Black Friday, ya, Black Friday, anto klientenan ke pa nos ta tur kaminda hunan. I ta p'esei nos mester a repartí nos koleganan tur kaminda awe pa Black Friday pa negoshinan por haya exposure, promoshon via nos plataforma ku ta esun di mas grandi na Aruba. Ante e ora ei nos no por a haya hende pa bai e konferensia di prensa. Esei a pasa. Pero si bo ta habrí pa hustifiká i splika i asta kisas aseptá ku bo a kometé un eror, nos lo t'ei pa bo awe mes. Nos lo binse ka bo, lo mi sinta, pasobra by the way, mi tin mi tin poko kabel blanku sali aki, mi kasá zundra mi kaba mi a pela. Pero mi tin un amigu di mi, Alex Kok, Alexander Kok, ta pela mi tur ora. Anto. Pero mi ta dispuesto pa yega esaki bo, pa bo kita dos drachi blanconan cu tin ki trasnan. Anto den e bes un cortamento di cabey aki, lo mi habri microfon pa bo laga bo papia segun mi ta pela. Ta un cos diferente. Un cos cu bo trek hasta cliente mas pa bo, pa bo tin un bista. Ke men esey ta situacion, ta men, bo sa, by the way, mi numero di telefon ta shete tres tres, cuatro cuatro, cuatro cuatro, di Patrick ta seis nuebe nuebe, nuebe nuebe, dos cuatro, libremente bo por contact nos. I nos lo atendé ku bo, pero mientras tanto mi kier bisa bo si ku esei ta e situashon. Pa Nos tin dos bon notisia ainda pa ekspresá. E e e promé ta tokante nombrashon di presidente di korte. Den purá. E check e chat nan, bo por check un hende pa mi den purá. E promé ta presidente di korte. Esei ta e promé portret ku mi a manda. E persona aki, señor Maurits de Kort, awe den e Conseho di Ministro di Reino, ku a tuma lugar tòg by the way, pero Aruba no ta riba e agenda. Pero den Conseho di Ministro di Reino awe a nombra señor, sí, a nombra señor Maurits de Kort komo presidente di Korte Komun di Karibe Hulandes. E portret ku bo ta mirando aki. E ta yena mi di hopi orguyo, meneer ta hues na Kòrsou, pero ta un rubiano. E a nasí na Aruba. Nos tin un rubiano awor aki komo presidente di Korte Komun di Karibe Hulandes. Nos kier a felisiter'e. E ta tuma lugar di señora Saleh. Señora Saleh tambe ta un hues ku pa kolmo su tata tambe tabata hues, señor Jaime Saleh tabata. Gobernador tambe na dado momento, un persona mas conoci den Caribe Hulandes, bin Aruba tambe, tabata presidente di diferente organisacionnan, huez, etcetera. Su yu muhe tambe a studia ley, a bira huez y a bira presidente di corte y a baha pa señor Maurits de Kort cu ta presidente di Aruba bira presidente di Corte Comun y nos ta yamele, corecto, nos ta yamele pabien. Pero tin mas hende pa nos feliciteer. Tambe, despues di ehercé e funcion di gobernador interino pa un periodo di cinco aña, Su Excelencia Yvonne Laclay Dirks ta retirá entrante promé di december binti bintiun. Desde e fecha mencioná, señor Agustin Vrolijk ta tuma e funcion over. Den un karta dirigí na Su Mahestat Rei Willem Alexander anteriormente aña aki, Su Ekselencia Yvonne Laclay Dirks a pidi Su Mahestat pa otorg'é su retiro. Señora Laclay Dirks a indiká ku el a kumpli ku e enkargo onorabel di gobernador interino ku gran dedikashon durante e último sinku añanan. E desishon personal pa renunsiá promé ku fin di e término di e funshon ta krea espasio pa dediká mas tempu i atenshon den ambiente di famia. E Conseho di Ministro di Aruba a postula como tal señor Augustin Vrolijk como gobernador interino nobo di Aruba. Durante e Rijksministerraad. Minister djawe a aprobá esaki. Su Majestad Rei Willem Alexander lo nombra señor Vrolijk pa medio di un decreto real, un KB, un Koninklijk Besluit, y esaki lo tuma lugar riba djamars 30 di november. E gobernador interino nobo ta huramentá den presencia di gobernador di Aruba Su Excelencia Alfonso Boekhoudt. Rei Willem Alexander a apuntá gobernador Boekhoudt pa esaki. Manera stipulá den artíkulo dieskuater, parágrafo dos di Reglamento di Gobernador di Aruba, e gobernador interino ta aseptá su enkargo dor di entregá un kopia di e dekreto real enkuanto su nombramentu i un proses verbal di su huramentashon na Parlamento durante di un reunion solèm di Parlamento di Aruba. E reunion solèm aki ta tuma lugar ariba djeranson promé di desèmber binti bintiun. Despues di a kuminsá su karera den sektor edukativo, despues di a sigui estudionan di lei aki na Aruba i despues di spesialisá den derecho aéreo i espasial na Canada, señor Agustin Vrolijk a haña años di eksperensia laboral komo abogado den sektor di aviashon. Di aña 1987 te ku 1995 el a ehersé e funshon di hefe di asuntunan hurídiko, ekonómiko i internashonal na Directie Luchtvaart Aruba. Despues di kua entre 95 te aña 99 e tabata direktor interino na instansia aki. Durante di algun luna e tabata sekretario di e Komishon di Seguridat i Kombatimentu di Terorismo. Di aña 2002 te ku 2012 señor Vrolijk a ehersé e funshon di direktor na Directie Buitenlandse Betrekkingen, DBB. Despues di un temporada kòrtiku el a ehersé un puesto di maneho na Aruba Airlines ku dedikashon espesífikamente pa e aerolínea por a bira operashonal. Señor Agustin Vrolijk ta un un oyente fiel di nos, un seguidor di nos, un Amigo di nos. amigo di nos, un señor, un meneer cu Un hende cu nos por puntra un conseho, ki ora hopi cu ta riba hopi e bia, aviacion. hopi cu asunto di aviacion semper nos ta yam'é pa un consulta, un un pregunta y e ta duna conseho Gratis, ha? gratis, e ta splica nos con e ley tin cada tin otro y nos ke bis'é y expresa nos palabra di Felicitacion na señor Agustin Vrolijk pa cu e funcion digno aki, un funcion importante. Esta gobernador interino, manera nos a mira ultimo tempo, e gobernador interino a haña basta momentonan cu di tuma decisionnan importante. Segun mi, ora gobierno a cay mes, e gobernador interino a atende e reunion aki, segun mi pa huramentacion, mi no ta sigur, pero na varios ocasion nos a mira señora Laclay Dirks den funcion. I ta momentonan tòg ku tabata rekerí, bo ta bo ta mira ku e e ta importante pa bo tin un gobernador interino na momento ku bo gobernador ta sea ku AO òf di biahe òf ku vakansi. Señor Vrolijk, tur kos bon. Mientras tanto, akinan tin algun keho drentando aki. Mi amigo Ricky Cruz! Duana, por fabor, duna bo hendenan overtime pa nan traha pasobra barco ta drenta lat I tur kos ta pega, shownan. Tur kos ta pega. Komersio ta pega. Nos mester di e merkansia. I por fabor, duna e duanero espasio pa traha overtime, pa asina nan por saka e karga i baha e kònteinernan pasobra awor aki no tin hende, shownan. No tin hende. I nos mester di e material. Mester probechá. Komersio mester drai. Si e embargo yega lat. Tur hende mester move y duana tambe ke men duna hende na espacio pa nan por traha overtime y habri container. Por fabor, por fabor, luna di december ta bay yega y nos mester tur e materialnan aki. Em, Pascal, hende ta bisa cu e e e guy aki no ta sobrino di Clyde, no? E ta un otro cos, pero anyhow, esey nos tin bay check, e tin cu bay bis'é. E ta bisa su sobrino, pero e hende cu sa cu ta den e mundo tambe, cu tambe tin manera un horcan chikito, sa no, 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 e no ta su sobrino. Pero anyhow. E laga mi continua un rato pasobra nos tin mas informe paso awor aki prome cu nos bay riba e parti aki nos tin dos video cu nos kier bo wak dicon mester corta den placa di bo como ambtenaar dicon y tambe dicon pueblo mester paga extra belasting aki rato bo ta hesa djis aki rato pero prome cu bay na e parti aki Ultimate Landscaping, Ultimate Landscaping ta warda bo ku e matanan bunita ku nan tin pa bo. Container di mata yega shownan probecha pasobra ta prijs special. Vitamina pa bo mata. Bakinan bunita pa pone bo mata den. Matanan ku lo upgrade bo hardin. Tur esei bo ta haya na Ultimate Landscaping. Tambe na San Nicolas na Nijhoffstraat. Pasa bishita nan, nan ta warda ariba bo. Kushina outéntiko krioyo tambe ta warda bo, ya bo sa na Kòrsou, na Palo Blanco, den Schottegatweg West e ta situá. Sali airport ei lora links, keda bai ke kaminda, bo ta bai yega Palo Blanco i einan bo ta haya bo kuminda krioyo. Ke men tur lokalnan ku bai, bo pasa kome di nan i esnan ku ta biba na Kòrsou wou ke a tende di dje tambe ta bishit'é. Esei ta kushina outéntiko krioyo. Kerstboomlandia ta preparando pa ricibi. Ya reservacionnan ta drentando uno tras di otro. Ya caba tin containernan reserva p'e pueblo haya nan kerstboom di Kerstboomlandia cu ta bay ta na Harbor Arena bia aki. Un luga nice, espacioso pa asina bo por cumpra bo kerstboom. No lubida, prepara. Un seis cinco, Forense, esey ta e number cu bo tin cu yama si bo ta envolvi den un accidente di trafico cu bo vehiculo pa nan bin documenta tur cos y e proceso pa di e seguro ta cana mas rapido. Smart Systems Security, 588 4259, esey ta e number di telefon y Smart Systems Security ta cla cu un pakete awor aki di Black Friday no, un Black Friday, un pakete cuater camara, henter un sistema di alarma etc. Na prijs di ganga. Probecha, probecha. Bai Smart Systems, yama nan awo pa e ganga ku nan tin. Si abo ke pone alarma, awe ta dia ku bo tin ku sera bo deal ku Smart Systems, 588-4259. A to Z, Roof and Home Restorations, problema ku dak di kas, dak di negoshi, nos ta drecha bo dak di kas i bo dak di negoshi. Esei ta ku A to Z, Roof and Home Restorations. Tambe Atco Heavy Equipment ta warda bo. Atco Heavy Equipment ta warda bo ku nan ekiponan pisá, kisas pa move tereno, tambe pa pa rosa tereno, rosa tereno, ekiponan pisá pa move bo container. Tur esei ta servisio ku Atco Heavy Equipment ta duna e komunidat di Aruba. Anto bo airco di auto ta daña? Awel, Dasem Services ta drecha bo airco di auto. Yama nan awe 594 30 27. Anto bo tin carga pa bai entre Aruba, Corsou cu Boneiru? Hopi carga pa manda? No ta problema. Nan tin un avion awo. Si, Fast Delivery Inter Island Express ta cla pa yuda bo. Documento, carga, mas cu mil kilo nos ta hiba entre Aruba, Corsou cu Boneiru. Pasa deliver cada un pa bo y cla bo ta. Esey ta Fast Delivery cu nan avion di dos motor cu ta hiba tur cos pa bo. Aruba nos ta bay continua cu mas informacion pasobra awe nos ta mustra bo pasobra ora bo a cuminsa guera di bo colishi anto bo a bin ataca nos scondi via chat group di gobernante paso y sa laga bisa bo un cos no di Seth Cruz esaki ta pa bo bo sa cu e loke bo ta haciendo awe ta loke Otmar Oduber tambe tabata haci no bo a cu Otmar ta awe no secando na bida pero bo comprende ni maske el a busca hendenan pa cuando di dje cu tuma ciga awe esun cu ta seca ta e mes. Ke men, pa bo komprondé kiko mi ke men. No hunga ku nos, pasobra bo ta hayé i den boso grupo mes tur informashon ta yega. Pasobra ayera bo tin, bo tin, bo tin, bo tin, nos tin e koi pa pone? Bo tin e? Pero anyhow, ayera Shon Gisette ku den pasado a pone kara di Betico Libertador ku famia Cruz a yama ku nos mester yam'é Libertador di Aruba, ku nan famia bisa ku e ta un Libertador di Aruba, so ami tempu mi a nase, promé ku Status Aparte, ami tabata mará na kadena man ku pia. Anto mi no por a kore duru pasobra si no mi ta kai, pasobra mi man i mi pia ta na kadena. Anto despues a bin un Libertador, ku yama Betico, el a bin ku un yabi, anto el a habri kandal di pia tur hende, pasobra a lòs tur e kadenanan. Pero kon tal bo por komprondé, huh? Pascal? Ami sa, asina ta bisa, Libertador ta un hende ku a libra bo. El a libera bo. Pero anyhow, e kon tal ku e meun yu aki, Gisette Cruz, a yega di kai será na Hulanda pa transportá droga. Anto awe, e, m'a bisa boso, si bo ta un hende ku bo tin un CV di Kriminal. kriminal, Bo tin trabou bo di tin trabou di di bia bo den kolishi. kokolishi. I bo si bo fam ta Cruz, bo ta haya asa funshon haltu. Di bia. Ya bo sa. Ke men, esaki ta loke Shon Gisette a manda den e chat group di ku nan tin, ok. Anto despues di manifestashon, bo mes sa, e wega ke hunga, wega sushi, i anos no tin miedu di wega sushi paso nos sa ki balor nos tin i ayer nos a demostrá kon bon nos ta. Anto atrobe, anto kinan ta bisa tantu bal ansha hende den notisia, anto logra, kiko bo ta pone? Logra un opkomst nul komma nul, ya. Anto loke bo tin ku splika Shon Gisette ku den pasado a transporta droga pa Hulanda, ta loke bo tin ku bisa ta esaki, esaki bo tin ku bisa. Bo tin ku splika e pueblo of e ambtenaar ey, tur polis, tur hende, tur hende, tur hende, tur hende, tur hende, tur hende ku ta depende y ku ta ku nan a kòrta 12.6%, bo tin ku splika nan, entre otro topa, topa tambe, so topa ke men ta 5% so. 5%, no ta nada, 5%. E no ta, e no ta, e no ta gran plaka. Prenjo, e tempo pasado na para banda di Henry Tevreden ta bringa tempo di gobierno di avp ku manifestashon. Pero akinan lo mi splika bo ta ku esaki ta e motibu pakiko i bo por kumsa draai pa hende wak. Bo ta mira e vehikulo aki Aruba? Bo ta mira e vehikulo aki? Esaki ta un vehikulo. ku ta kai. Ku abo ta paga. Abo ta paga. 49 dos ocho shete. E auto aki ta un auto ku ta kai bou di ministerio di e ruman hòmber di Gisette Cruz. Ok? Ku ta minister Glenbert Cruz. Akinan bo ta mira kon esaki ta e auto kaminda di buska famia na skol, Amigunan. Amigunan, etcetera. Ok? Nan ta buska nan na skol. Esaki ta un auto ku bo 12.6% mester wòrdu kòrtá pa nan por paga e lease di e auto aki. E auto aki ta kai bou di ministerio di Glenbert Cruz. Anto ora ku bo a kere ku sea Lalo, Gisette òf un hende su ministerio ta na stür dje auto òf Glenbert ta na stür dje auto, ba faya. Ba faya pasobra e persona ku ta na stür di e outo aki a yegi dal e outo ki kaba i e persona ku ta na stür di e outo aki ku pueblo ta paga ta nada mas i nada menos pasobra bia pasá el a sali grita ku ta bai korte ta demandá nos pasobra ku e ta ku nos ta esun ku meshi ku mi famia hermano esaki ta e realidat ate aki el a bira transporte el a bira un uber awoki outo di gobièrnu pagá pagá e outo aki ta outo ku ta riba ministerio di Glenbert Cruz, anto su kasá ta kore ku e outo. Anto nan ta transportá, pasobra esaki ta bo prueba, esaki ta e outo di ministerio. Wak aki nan ta kaminda. Outo ofisial di Glenbert Cruz. Outo ofisial di Glenbert su ministerio. Pasobra segun mi tin dos, anto un di nan Gisèt ta kore kuné si mi no ta herá. Segun mi ta kore ku un. Wak esaki ta outo. El a yega aki nan ku e outo. Oké, anto esaki ta e outo. Oké. I i i aki nan ta kaminda ku nan ta usa e outo pa nan uso personal. Awor un minister ku ta sostené e kòrtamentu di 12.6% ariba salario di tur esnan ku ta dependé di entrada di gobièrnu, no tin plaka pa kumpra un outo pa su kasá. Ke men, bo no tin plaka pa kumpra un outo pa bo kasá kore hasi respondi, buska famia, hiba aki, hiba ayá. Hermano. Mi ke men ban ta serio. Anto, ora ku nos pasa e konan aki, bo ke bai haya un gisèt ta bin bisa, nan ta stòk nos famia. Un hende a lanta un dron pa filma su negoshi ei a banda. Hey, bosnan ta bezig ta sigui nos, baha e dron. Mas hende ku usa spiritu, ku usa pitufo den dia kla. Anto awoki bo ta usa outo pagá pa pueblo. Si un polis koe un outo di dienst bai hiba su skol, Nan ta nan ta persiguié. Pueblo ta Tin zundré. polis ku a wòrdu persiguí te awe i mester a paga un suma di plaka pasobra nan a nan a persiguí nan na trabou. Tin polis, mi konosé nan, nan mester a paga plaka ke men nan a kòrta den nan salario pa motibu ku nan a hasi uso di e outo di dienst Pa motibunan pa personal. motibunan personal. Ke men ami por bisa bo, awor esaki nan, nan ta den gobièrnu, kasá ta kore out di ministerio. Awor por ta mag, mi no sa. Abo sa? Ah, mi segun mi, si bo no Bo ta tata, te bo tata traha hefe ta seya, e ta fiaba e auto? No, no. Pero Ami ta segun mi, si konfia. bo no, si bo no ta ámtenar, bo no por ta na auto di, bo no por ta na wiel, na stuur di un auto di dienst. Segun mi, no, lógiko, no, pero ya. Ora bo ta minister, por ta e auto ku ta di dienst, por ta bo ta laga bo famia kore, ami no sa. Segun mi no ta bon si. Kasá ta kore kuné komo auto personal pa buska yu, buska famia, Awo, amigunan. awo, Glenn, e koki ta masha fásil. Bo no kere nan kritiká bo? No así. Kumpra un auto pa e señora. Bo tin plaka pa. Kumpra un auto pa Papia, bo kasá papia ku ku, stuur. papia ku e doño di e kompania di auto, mi ta sigur Bo ku ta, konosé bo ta, bon, bo bo ta konosé. bon bon kuné, Hopi brother. bon. E por fixa su scooter p'e, un Brom, un Quad Racer. A mes propaganda no paga aki. E por yega un Honda Quad Racer of un auto p'e kore, ha? Mi ke meno. E no por kore auto di dienst. Pasobra esaki ta, e ta, e ta bira un abuso. Awor Pasobra Gisette, awor esaki abo- normal Gisette? Awor, Oh, konta bai ku mand'é, Urso. bai mand'é den e chat group atrobe, Gisette. Pasobra manera bo ripará den tur chat group den Cocolishi tin un telefon di nos tambe. Ke men sigui manda, anto despues bira loko ta kon bintikuater ora haña sa. Nos sa tur kos. Tur kos ku ta pasa den, nos sa. Paso un kos m'a ripará i m'a bisa ku aki poko tempu i kaba. Nos a mak mei hopi di kone ki den gobièrnu i ora ku gobièrnu sinta kuater aña na di tres aña, tres aña i mei ta bin desgaste, nan ta fada, nan ta kansa. Ami Speed nunka no mira un gobièrnu sinta den dos luna, tres luna tin desgaste kaba. Ku nan mesun hendenan ta rabiá ku nan. E ta bisa bo ku algu no ta klòp ruman. Bosnan no tin sosten mas ni den boso hendenan. Anto esei no ta danki na nos, ta danki na boso mes. Pasobra e hende ta riparando ku nan tin ku kòrta den nan salario i kisas lo bo bisa si, situashon pandemia, e situashon ta fastioso rònt mundu, e hendenan asta lo tin e neiging di bisa awel ta bon. Pero ora nan mira e koki. Anto nan ta bisa no wanta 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 ami tin ku entrega gobièrnu ta sigui empleá hende ke ta empleá hendenan ku a bin studiá etsetera muchanan ku a bin bèk ainda bo ta bisa ya no ta nos hendenan no nan ta empleá famia amigonan hendenan ku no tin mester di trabou ku no tin no ta no ta bal e trabou ta haña trabou outo di dienst ta kore pa kasá pa yu. Anto riba ta bisa, No, ami tin ku entregá, I esaki anto ta bos ta úniko, no? fiesta. Pasobra nos tin tambe ora ku outonan di otro ministerio ta keiru den wikènt, kaminda yunan ta kore ku e outo. Nan a tende glas así preto. Nos konosé tur e numbernan di outo nei, ruman. Nos konosé tur e numbernan di outo, pasobra te meu number nei tabata di ministerio anterior tambe, nos konosé. Anto ora e tempu ayá, tempu di gobernashon di avp, te minister yega òf su shofèr di yega ku e outo. Awor no, den trep mardugá yunan di asta sekretario di minister, yunan ta kere ku e outo den trep, ku bròder, ku amigunan, den área di nightclub. I abo ta paga gasolin? Abo ta paga gasolin, bo ta paga outo pa yunan di sekretario di minister kere ku e outo, ku e mama ta responsabel p'e. Bia pasá asta E homber, e homber di e e secretario di minister Accidente ta na stuur, hay accidente cu auto. Imaginao. Ke men, shownan, esaki ta cu awor Ursel, con ta cu integridad? So, nos no ta nan. Ke men, e ora ey, e pregunta ki ta bay ariba bo, Ursel, prepara bo sobra, si mi no bay conferencia o mi no ta pa bo, mi kier pa bo contesta con por ta posibel y por ta bo bisa mi no, a tin papel aki, casa di minister, mai core cu e auto di su ministerio. Por ta bo E ora ta kei. E ora ta kei. E ora nos ta hala palabra atras riba e despensa. Pero mientras tanto, ku ami sa nunka di mi bida m'a mira ku un ministerio ta lease un outo, anto kasá ta kore e outo tur dia, gasolin pagá, tur kos pagá, buska yuki, buska famia, buska amigo, hiba nan aki, hiba nan aya. Si esei ta normal pa bo, Glenbert, òf Gisette, òf Ursel, òf. Prome minister etc. Anto e ora ei bisa nos of si ta legal e ora nos ta pero mi debe puntra un hende di sekirato por ta e por konta mi pasobra e por sa hopi mas miho di esaki y por ta e por konta mi si esei mas djis en korto mi mester si o no mi keda di dje e por sa pero laga mi bai pasobra nos ta bai nos tin un entrevista kayente awe. Ariba loke ta e tempu di CFT Aruba. Pasobra CFT ta mandando karta, tempu ayanda manda un karta pa luna of un karta kada dos luna bisa bo kon kon ta ku Aruba. Awor ke ta kada tres kuater dia karta ta drenta. I antes antes ta manda e karta na kuminsamentu di luna, anto na final di e luna e karta ta lèk. E ta bai riba Awor na ta lèk website. me un dia. Awor e karta ta lèk mesora. Mesun website. Ta na bo ni chens pa bo traha storia. Pasobra e ta lòs i Pichiu! Mesora, promé ku bo mes disidí di les'é, ya e karta ta Bo a keda pafó. 24 ora kaba. Awor, ya bo sa. Pero Aruba, Carniceria Central ta kòrda bo ku nan tin karni fresko pa e pueblo. Karni fresko, manera semper. Kabritu, karné, entrekanto, lomo, steak, tur e karni fresko aki. E sùl, se orea ku salo, sin salo, nan tin'é pa bo na Carniceria Central. Yega Carniceria Central pasobra Nan ta habri di ocho or pa diesdos or i mei i dos or pa shete or. I prepará pasobra desèmber nos lo kumsá habri tambe riba djadumingo pa e pueblo. Jumana Meubels tambe ta ei pa bo. Nan ta ei pa yuda bo pasobra ku sero down payment bo por kumpra bo mueblesnan aya na Jumana Meubels. Nan ta keda na Cumaná. Bin, bin, bin saka nos, bo por paga entre diesdos ku 24 luna. Esei ta na Jumana Meubels, nos ta situá na Cumaná, tegenover di Codemsa i tambe. Na Bernardstraat, pabou di Setco Esovil einan nan ta situá. Hard Groove Jazz Café, awe ta djabièrnè ambiente kompleto. Awe na Hard Groove Jazz Café nan tei pa bo i mañan ta un ambiente di reggae tin abo. Na Hard Groove Jazz Café ambiente di reggae banda lo toka i abo trankil ta dal bo drinks einan i gosa di un dushi djasabra ya di seis or te ku un or di mardugá. Delmar Trading ta corda bo cu bo no por keda sin stock bo bar. Anto stock bo bar cu premium brandnan di Delmar Trading anto na prijs di ganga. Bay busca di bo, nan ta warda bo Delmar Trading ta warda bo y nan na Cumaná shete ocho P cu tur e alcohol na prijs di ganga. Anto Bekwin Lottery, Bekwin Lottery tambe t'ey. Bekwin Lottery t'ey cu su sorteo di catochi. Dos, tres, kuater sifra ku premionan bon bon pagá. Anto djaweps i djadumingo e Super Five ku tres florin bo por dal 50 mil eldo. Atco Concrete! Tambe t'ei pa bo. Nan tin un lokura riba pavers, shownan. Nan ke pa tur e pavers nan bai pasobra nan ta preparando un stock nobo di pavers. Anto e ora ei, e Black Friday, 50%. Si abo ke pone pavers den bo tereno, den bo lugá, Mi ta invitá bo kore pasa na Atco Concrete pasobra e paversnan ta bai na 50% di deskuento. Tambe Ecotec, bari pa kas ku ta karga mas sushi. Nos tine bakinan grandi pa bo hasi limpiesa ful rònt di kas. Ecotec tin e baki aki pa bo. Yama nos, nos ta bin duna bo e servisio. Taco Bell! Sí, dushi taco, sabroso e burrito, e fiesta fry supreme, e chalupa, e hard taco, e soft taco, tur ta warda bo y Taco Bell ta warda bo. Y All to Car, All to Car tambe ta ei pa bo cu su bateria, nan tambe tin Black Friday. All to car tin Black Friday, tende? Bin na kareta buska bo bateria di auto, bin buska bo taira di auto, tur kos. Ey, nos tin yen di kos awor aki pasobra Black Friday ta lokura tin na All to Car y despues bo kabi sali dje nan, bo ta bai na Taco Bell, bai saborea bo taco ku ful e famia. Pasobra awor aki grandi y chikito ta stima Taco Bell. Asina ta, bo sa kuantu er tin kaba. Laga nos bai kontinua pasobra nos tin den studio na momentonan aki E lider di avp, pasobra nos ke tende for di dje kon ta ke kartanan di CFT, pasobra CFT awor ki ta saka karta Om de halve klap. Imagina bo, bo sa nan, bo sa ki ta pasa no, nan a kumsa fada di e papiamento di Evelyn. Esei ta loke ta pasando. Nan a kumsa fada di e storianan, e seis ku Evelyn ke bende por nuebe den pueblo. Anto e ora ei, prome ku e ko, e nan duna e chèns mas. Awor ki e mes, awor ki Evelyn mes a kumsa klep Kora di knops, anto si e wak kila bisa, pero wak kila bisa, shon, bo ta lat, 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 bo ta lat. Ya na e mascarada di a kai kaba, bo mascarada di Pinocho a keda. Pero, señor Mike Eman, kon a bai? Bon, bon tardi, Mi tin, bon mi tin un tardi Speed, pregunta. bon tardi Pedro. Mi tin un pregunta pa bo prome ku bo ranka sali aki pasobra abo tabata prome minister ocho aña largu. Dos bia. Dos bia, dos, dos gobernashon. Termino. Mi tin un puntra bo. Abo tabata tin derecho bo auto. Bo casado? Doina ta ta kore bo auto. Ah, e mag of zo? Splika nos. No, absolutamente. Naturalmente mi no ta aki pa bai drenta den e polemica ei. Mi ta kere cu esaki ta algo cu sigur curason boso ta puntra e minister di integridad pa tuma un posicion pasobra mi no ta cora cu un casana di minister tabata core auto di dienst. Y mas ainda den e tempo aki caminda cu nos ta pidi nos conciudadanonan y directamente empleadonan publico pa entrega 12.6%, mi ta kere cu un gobierno cu ta pretende di por hinca man den saco di conciudadanonan di e forma aki den un tempo caminda cu nos hendenan tene hopi hopi dificil. Nos ta na final di aña, famianan ke pone ayaca riba mesa, ke pone un pida ham riba mesa y manera cu e situacion ta na e momentonan aki pa hopi famia e ta sumamente dificil. E cantidad di famianan cu lo pasa un Pascu dificil Awor a oumentá mas ainda desishonnan ku a kai ku no ta bai tin fase mas desde novèmber, esaki ku desèmber tampoko tin fase. Hopi hende no tabata prepará pa esaki pasobra den kampaña a primintí ku despues di fase lo bin un tio ku asta lo tabata tin un suma mas haltu ku e suma di fase. I a primintí tambe ku e salario supsidio lo kontinuá te final di aña. I pa sorpresa di esnan empresanan chikito ku ta dependé ainda pasobra un hotel por tin reserva, por tin algun rekuperashon, pero nos a tende di hopi empresanan chikito ku e rekuperashon no a yega ainda ku nan por karga ful e payroll di nan personal. Nan ta pensa ku nan tin ku mantené e personal na un entrada ku no ta 100% òf nan tin ku laga personal bai ku ta bai hasi e situashon ainda mas difísil. Bou di un situashon asina, naturalmente un gobièrnu mester kana ainda mas stret, ainda mas kouteloso pa no trese den nos komunidat e sintido di di inkietut grandi aki i tambe un repudio pasobra di un banda bo ta ranka i bo ta ranka ku bastante arogansia tambe pasobra ku ningun momento bo a konsultá. ku esnan doño di kurpa ku bo a ranka e plaka aki for di dje. Awe Speed Patrick mi ta aki tambe ku un atenshon speshal tambe pa lokual ta e deklarashonnan ku señora Evelyn Wever Croes a bin ta duna e ultimo dianan aki. Mi no a reakshoná promé pasobra mi ta kere ku intenshon tabata pa kita atenshon di sindikatonan pa drenta den un polémika polítiko. Pero ora bo tin un promé mandatario ku ta gaña di e forma ku señora Evelyn Wever Croes ta gaña i ora bo tin un promé mandatario ku ora e wòrdu atrapá ariba bèrdatnan, ora e wòrdu atrapá ariba su engañonan, ta bisa ku e no sa, kontinuamente bo no sa, bo no sa, pueblo ta sufriendo, hendenan ta sin trabou, hendenan no sa kiko ta spera nan e aña ku ta bai habri aki, anto kontinuamente nos tin un prome minister, òf e ta gaña òf e no sa, anto bo tin e pudor despues ku bo a hinka man den sako Di 5000 ambtenaar, ba saka djes 2.6% for di nan sako. Bo no a papia ku nan, bo no a dialogá ku nan, bo no a hiba un deliberashon drechi ku hendenan ku bo ta kita plaka di nan. Nos ora ku nos tabata asta duna indexering nos ta negoshá si ta 105 florin, 140 florin nos ta bai duna, saki ta ranka. 12.6% di empleadonan di gobierno, anto bo no ta hiba un dialogo cu nan, anto bo tin e frescura, pasobra mi no por bisa e otro, bo tin e arogancia y e frescura pa na momento cu e empleadonan publico lanta, cu sindicatonan lanta cu rason, sindicatonan di maestronan di scol, sindicatonan di polis, sindicatonan di empleadonan publico general di gobierno, lanta cu rason pa bisa Ku bo un pokito plaka di duana, di polis, di maestronan di skol pa enrikisé famia i rumannan, pa bo bai bin ku un deklarashon ku ta eks prome minister Mike Eman ta tras di e kos aki, ku CFT a kuminsá den su tempu. Patrick Matrese, e afkondigingsblad di CFT di 2015 pa tur hende wak. Pasobra kiko e ta bisa? E ta bisa ku na 2015 Aruba mester tin un deficit di 3.7% y nos ta tene, CFT a bisa, gobierno di nos a cumpli. E ta bisa cu mester tin un deficit na 2016 di 2%. Nos a cumpli. Bo mira cu a bin ningun aanwijzing, cu a bin ningun ningun decision di Rijksministerraad, pasobra nos a cumpli. Na 2017 mester tin un deficit di 0.5%, nos a laga un presupuesto di 0.5%, Anto e mesun señora aki, e mesun sistema di maniobrá, di engañá, a bini, a kambia e presupuesto. Mi sa ku bos ta kòrda ku nos mester a haña un pago di un FEMSA di 70 miyon, el a bisa RDA no tin e plaka pa pag'é, el a schuif e pa e otro aña 2018, pa e kai bunita den su presupuesto i pa bisa presupuesto di Mike Eman tabata tin un buraco di 70 miyon pasobra RDA no por paga FEMSA. El a bisa ku AZV tabatin un tekort pa e subi e deficit di esun di nos gobierno i despues AZV a manda un karta bunita na 2018 bisa ku no tabatin niun tekort na 2017. Ke men puro engaño. Awor ora bo ta goberná puro a base di engaño, sindikatonan ta kansa di bo. Esnan ku ta pidi bo pa reunion ku bo no ta atendé ku nan, esnan ku ta sinti ku bo ta ranka plaka for di nan pa duna tata, tanchi, papa, omo, tur hende bo ke duna plaka di e pueblo aki, anto bo ta kere ku ora ku e pueblo lanta, ora ku sindikatonan ku rason bisa saki ta basta, ta basta di abuso di nos konsiudadanonan pa bo bini ku un deklarashon ku ta ex prome minister Mike Eman, foei Mike Eman, ku Mike Eman saki, Mike Eman saki. Señora bo tin un obseshon i ta importante pa bo kuminsá realisá ku e pueblo aki no ta akseptá esaki mas. E elekshon di 25 di yüni por a konfundí bo. Bo por a kere ku e tabata un mandato pa kontinuá ku Friends of Family. Pueblo tabata ta den un insertidumbre, no tabatin klaridat riba kiko ta spera nan. Nan a kere ku 12.6 ta kita, awe nan a mira ku ta un engaño. Nan a kere ku un fase ta kontinuá, awe nan a mira ku ta un engaño. Nan a kere ku ta bini un tio den su lugá, awe resultá ku un engaño. Nos a bisa ku ta bai baha preis di gasolin, gasolin ta mas karo ku nunka. Anto den esaki tin un dies sèn ku tambe boso a hòrta di e pueblo. Pasobra pa hopi aña, dies aña largu, Tabata tin un descuento di dies cen di tempo di Minister Nilo Swan cu nos a continua cu nele pa percura pa tin un alivio pa accijns di gasolin no ta asina caro sigur den tempo di cu gasolin ta caro. Anto e ora ey boso a dicidi na 2018 kita e descuento aki, subi e prijs di gasolin, anto ba redobla BBO tambe señora, ba redobla BBO di 3% pa 6%, anto gasolin T'esun ku ta wòrdu afektá tambe dor di e redoblashon aki, pasobra gasolin tin dos schakel di BBO riba dje. Bo ta haña na momento ku FEMSA bendé ku gasoline station un ta 3% ta bin mas, pasobra redoblá e BBO el a bira 6%, anto ora e gasoline station bendele ku e konsiudadano ta bin un otro no 3%, 6%. Ke men e preis Ku gasolin tin awe no ta unikamente internashonal. Lo mi no ta sinta akinan bisando nada di gasolin ora ku preis internashonal subi, pasobra solamente populistanan ku a tabata den oposishon anteriormente ta bin ku e kritika ora preis di gasolin subi, pasobra nos tur sa ku ta internashonal. Pero den esun aki no ta internashonal so tin. Tin un ladronisia di un alivio cu tot a tin pa e pueblo aki. Di dies cen cu a wordo ranca for di pueblo a subi e accijnzen di gasolin cu e dies cen y tin tambe e 6% di BBO dos biaha. Anto pesey e pueblo aki tin derecho di lanta, sindicatonan tin e responsabilidad pa lanta. Imagina bo cu sindicato mester wara Mike Eman yega pa bis'e bo ruman Bo bo miembro maestro di skol a perde 8000 florin. Ku un duana sindikato mester warda pa Mike Eman yega pa bisa meneer Maduro ku bo empleado ku ta traha dia i nochi a perde seis o 7000 florin. Ku un polis ku a traha 24 shete durante covid. Pasobra awe nos a tende ku sierto kompanianan di utilidat aparentemente un empleado ta bal mas ku otro empleado na Aruba òf pasobra esun por ranka e plòk di e telefon òf di e lus òf di e awa. Esei sí nos ta tene kontento, anto e polis ku a lastra su kurpa ariba kaya, e polis ku a traha den peliger, kandela aki, kandela aya, polis meimei di un un poblashon ku hopi inketut, ku hopi sentimiento di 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 preokupashon pasobra na kas naturalmente bo ta preokupá ku bo famia ora bo bai bèk, bo ta trese covid, bo no trese covid, no tabata tin vakuna, anto e polisnan aki ba ranka 12.6 di nan, anto ba kere ku señor Solonier mester warda riba Mike Eman pa e sali padilanti i bisa, Señora, bo ta hasiendo robes. Bo ta bisa ku no tin fase ma duna e pueblo e 12.6% bek. Anto pa mi, Patrick Kispit, e ta algo sumamente tristo pa mira pasobra nos pais no tin hopi prome minister. Nos tabata tin señor Henny Eman, señor Nel Oduber y mi persona y señora Evelyn Wever Croes na e momento aki y mi a mira dia 35 di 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 celebracion 35 aña el a reconoce cu tin e historia aki. Anto bo ta realisa sobre dia cu mi no a bay parlamento ta pa mi no haña mi den e polarisacionnan aki caminda cu nos tur tin un historia pa traha y un legado pa laga atras pa como esnan cu ta e prome prome ministernan di pais aki. Anto bo no por laga un legado di gaña, un legado di no ta scucha, di no ta interesa den e dolornan di nos comunidad y purba baha responsabilidad riba otro hende. Patrick, finalmente riba e parti aki di di safety, prome cu mi bin riba e carta mas recien mi ke bisa tambe cu continuamente ta tende e storia pasobra nos ta bay drenta 20, 30 aña y ainda ta bisa cu ta debe di e gobierno anterior, ta bisai nos ta paga awe etcetera etcetera. E propio gobierno a saca den nan rapport pa nan mustra Hulanda con cos ta bay, nan ta mustra cu di 2004 te 2019 e debe a keda mescos, ke men 14, 15, 16, 17 di avp el a keda mescos. E debe di Aruba a crece awo astronomicamente y e debe di Aruba a crece entre 2009 cu 2013 pasobra cu e gobierno cu a bin sinta na 2009 a haya un crisis mundial cu tabata tin net prome cu e gobierno ey a sinta y e gobierno a bin haya un valero cera, un impacto di 15% di perdida den economia di pais Aruba. Pero entre esey so, Patrick, e gobierno a haya. E gobierno a haya un Aruba abandona durante ocho aña largo, neglisha, un Aruba deteora. Barionan na werki, skolnan na werki, infrastruktura na werki, edifisionan tabata kai den otro. Simbóliko tabata e bestuurskantoor kaminda ku tabatin palomba, raton, djaka ta kore, e edifisio mas prinsipal di pais Aruba. Watertoren, edifisio di Dimas, edifisio di Korte, noem maar op, Stadhuis, tur edifisionan monumental di e pais aki y 40 skol tabata na werki, barionan na werki, ningun proyecto di infrastructura, anto nos mester a inverti tanto pa scapa e edificionan aki, pa restaura e producto Aruba, pero na e mesun momento tambe pa duna un empuhe na economia di Aruba cu nos a haya e tempo ey na werki despues di ocho aña di gobernacion di mep, atrobe ocho aña di un cantidad di medida. Pero banda di esey, No tabata únikamente ku edifisionan tabata na wèrki, ku infrastruktura tabata na wèrki, ku skolnan tabata na wèrki, ku barionan tabata na wèrki, pero e poder di kompra di nos konsiudadanonan tambe tabata na wèrki. Pasobra ocho aña largu e gobièrnu di mep e tempu ei únikamente a pone medida. A redobla, a bin ku BBO, a keda sin paga indexering ocho aña, esnan riba un bijstand no a haña un ahuste, esnan di un salario minimo no a haña ningun ahuste. Anto e gobierno di avp a bin 2009, 2010, 2011, 12, 13, ta bin ta duna pueblo bek locual nan a kita of keda sin duna e pueblo Arubano. Anto pa bo bin bisa mi cu m'a crea debe, m'a hereda un debe, un debe di retraso di mantencion di e pais aki. Bon drecha un caya den e pais aki, bon pone un luz den e pais aki, bon drecha un scol den e pais aki, bon drecha un bario den e pais aki, bon drecha un monumento den e pais aki, anto nos mester a bin dreche, anto bo tin e podor despues di bin bisa mi si bo a crea debe, bo a laga mi un cas kibracion. En tabatin lus, en tabatin kurá, en tabatin bentana, en tabatin porta. Nos mester a pone porta, nos mester a pone bentana pa e kas ku awe nos tin un produkto ku nos por tur por ta orguyoso di dje. I relatá na e dolor di empleadonan públiko awe, e no ta nada nobo. Pasobra ocho aña promé ku 2009, mep a hasi mesun kos. Ocho aña no a duna indexering. I nan mi bisa kiko tur nos a duna pa ora bo bin bisa ku e gobièrnu anterior a a pone debe. Introdukshon di reparatietoeslag i oumento di reparatietoeslag na 2002 i 2003. Indexering di empleadonan públiko. Kompensashon anual a oumentá ku 1500 pa luna. Empleadonan públiko a haña un oumento di 105 florin pa luna pa 13 luna. Bashí premi a bai di 884 florin pa 1000 florin. Gelijk bedrag a bai di 1250 florin pa 1350 florin na 2011. Na 2012, un otro kompensashon atrobe di 140 ariba e 105 a bin 140 pa 13 luna kontele. I e oumento di e bashí premi a bai di 1000 florin pa 1350 florin. I pakiko Patrick Speed mester a duna tur esaki? Pasobra empleadonan públiko ta bisa, Señor Eman, ocho aña largo nos no haña nada. Ocho aña largo nos a marcha, nos a lucha, nos a bringa, nos a pidi, nos a wòrdu tratá mesun arogante ku awe ta wòrdu tratá. Nos a wòrdu humiliá meskos ku awe ta wòrdu humiliá. Awe ta bisa ta poko hende tabatin, ta un masa tabata tin ayera. Si no ke rekonosé e dolor di nos hendenan, purba di respetá hendenan ku bo mes ta maltratá. Na 2013, un otro kompensashon di 85 florin pa luna a bin èkstra riba e 105, ariba e 140 i a subi e bashí premi di 1350 florin pa 1500 i e gelijk bedrag tambe a subi di 1350 pa 1500. Imaginá bo, kosnan ku a bin di 1000 florin a bira te ku 1500 florin. I finalmente na 2014 a introdusí reparatiepremie di 850 florin. Mi no ta bai den e oumento di bijstand ku nos a bin kuné, schoolkindertoeslag ku nos a bin kuné, redukshon di tarifa di awa i koriente ku 33%, ouderenaftrek, studielening-aftrek, tur esakinan ta pa mehorá, rekuperá poder di kompra pèrdí durante ocho aña di e mesun tipo di gobièrnu aki di hinka man den saku di pueblo, enrikisé famia. E tempu ei Tanchi a kobra mas di diesseis mion florin. Den e famianan a kobra mas ku diesseis mion florin na hür ofisina di abogado. Anto awe nos ta mira e mesun kos ta pasa i bo ta bisa e sindikatonan ku nan no tin derecho pa ku nan ta wòrdu manipulá, ku ta Mike Eman ta manda nan, etcetera. Shon realisá e doló ku ta biba den pueblo. Realisá ku lokual bosnan ta hasiendo e komunidat aki no ta akseptá mas. Awe mas ku nunka e pueblo ta sinti un regrèt, un desapunto i ta sinti un desepshon grandi ku lokual a pasa bintisinku di yüni. I no únikamente ku mep, tambe esnan ku a bisa ku nan ta deferente awe sin mas ta bisa voor i ya pa tur lokual ta sosodiendo na e momento aki bou di e gobièrnu aki. I finalmente Patrick, Ayera, CFT, mi ta kòrda siman pasá huntu ku Speed, nos a mustra ariba kiko realmente señor Evelyn Wever Croes a hasi den henter e maniobra di e diesdos punto seis por siento. Ningun momento Hulanda a pidi diesdos punto seis por siento. Hulanda a pidi redukshon di gasto di personal. Ora ku señora Evelyn Wever Croes na 2018 en bes di baha e deficit di pais Aruba el a subiele ku shen miyon. I mi ta bai sita un rato kiko CFT ta bisa pa no bisa ku ta Mike Eman ta bisa. Inmiddels is duidelijk dat het tekort in de begroting hoger uitkomt dan de realisatie van 2017. Ke men e presupuesto 2018 ta bin mas halto Ku e realisatie. Realisatie ta un cijfer hopi zuiver. So esei ta lokual no ta pasobra nos a traha un begroting, señor Bermudez a traha un begroting, prome minister a traha un begroting, anto nos a pinta e bunita. Realisatie ke men na final ba konta ki ba kiko e gastonan ta ta, kiko e entrada ta ta i e gobierno di Evelyn Wever-Croes a presenta un begroting, anto CFT ta bisa Inmiddels is het duidelijk dat het tekort in de begroting hoger uitkomt dan de realisatie van 2017 en dat de totale kosten in de begroting ten opzichte van de realisatie 2017 met 97,8 miljoen zijn gestegen. Het CFT constateert dat aan de afspraken om te komen tot houdbare overheidsfinanciën onvoldoende invulling wordt gegeven. Ora bo bisa ku ta e CFT di Mike Eman, ku ta Mike Eman. CFT mester a kaba na 2018. Si bo a sigui e kurso manera ku nos tabata bahando e deficit, nos tabata kumpliendo kabalmente, si nos CFT no a aprobá nos presupuestonan, bo a yega pa subi e presupuesto ku shen miyon pa pone Friends and Family i mas di bo gastunan ku bo a introdusí i CFT a disidí ora ei nos ta bai prolongá CFT i mi ke wak Kiko bo ta bai hasi pa baha bo gastunan pasobra bo a subi bo gastunan ku shen miyon? E tempu ei, señora Evelyn Wever Croes a presentá. El a presentá Hulanda un beleidsplan masha bunita trahá, yama Beleidsplan Verlaging Personeelslasten. Anto den esei el a bisa ku e ta bai kontraktantenan, e ta bai su ora nan terminá, E ta laga nan bai. Ora ku e momento yega ku mester a laga nan bai, e no por a laga nan bai, pasobra esunnan di avp la laga bai day one, pero esaki nan no ta avp, ke men e promesa mi ta bai laga kontraktantenan bai, e no por a kumpli kuné. El a bisa ku e no ta bai duna periodieke verhoging mas, e no por a kumpli kuné. El a bisa ku esnan ku ta penshonado mi no ta bai permití nan tin kontrakt mas, ora el a bai wak ken nan ta, pasobra tur hende sa. Si bo wak e aparato gubernamental ta hendenan di mep ku durante bintisinku aña a wòrdu apuntá. Avp tin e bon òf e mal kustumber di ora ta den gobièrnu ta pone algun kontraktant, na final ta pidi mayoria di nan pa nan mes bai i si esunnan ku no bai despachá nan ta wòrdu despachá in de eerste week. Ke men un ta resta yun avp ei denan. Ke men ora bo a bisa ku bo ta bai hasi tur e konan aki. Ta ku bo mi hendenan bo mester bai hasi. E hasi. Anto e hasi. E bo no por. Anto el a bisa, e ta bai na 2018 ku e bezuinigingnan aki, e ta bai bezuinig 12.2 miyon, na 2019 11.7 miyon i na 2020 9.9 miyon i na 2021 14 miyon. E hasi yun. E no hasi niun i ora ku 2019 a drenta, CFT a bis'ele kiko a para. Pero E no a bisa e kos aki simplemente manera, bo sa, nos tin un bunito palabra, el a bis'é ku un bravura tambe, ku un tipo di arogansia. Tende, tende su palabranan pa Rijksministerraad, Gestart zal worden met een inhaalslag in die gevallen waarbij door gebrek aan politieke daadkracht de voormalige ministerraad geen beslissing heeft genomen. Ik heb als minister belast met het overheidszorg tijdens de eerste nationale dienstenoverleg. Al aangekondigd dat er thans een veel stringentere disciplinair beleid wordt gehanteerd. Er zal sneller en strenger worden opgetreden bij disfunctioneren en disciplinaire procedures zullen sneller worden afgewikkeld. Ke men, e gobierno anterior no tabata sa kon pa kita hende, no tabatin e e kohon, e kurashi pa kita hende. Ta bèrdat, nos no ta hende di kita hende, e ta bai mustra ta kon ta kita hende. Wèl, e únikonan ku el a kita den promé siman ta e hendenan di avp, pero tur e otronan ku el a primití ku e ta bai kita pasobra nan no ta kumpli, Tur dia mi scucha bosonan, ta otro a worde amputá, ta otro primo, ta otro ruman, otro swa, otro ki. Hasta un ta haya trabou, despues su check tambe, otro ta haya trabou. Nan ta lubida cu CFT ta sinta net pabou y nana y cu CFT sa exactamente kico ta pasando. Nan tin un uitkijkpost y nan mes na Piccolo ta kende un lugar dificil. Ora cu e añanan ta bay pasando Y CFT a mira cu no ta cumpli cu e beleidsplan aki. CFT a manda un carta un di december binti binti y awor mi ta bin riba esun di 24 november di ayera. Het CFT constateert dat alhoewel de personeelslasten door de twaalf en half procent korting zijn gedaald, dit niet het gevolg is van het beleidsplan verlaging personeelslasten. Esey bo a primiti, señora. Esey bo a gaña Hulanda. Bo a bisa Hulanda, mi a traha un plan bunito, wak kon mi ta bai baha e gasto, pero ora ku e momento a yega ku bo no por a ekutá e plan, pasobra ta bo mes hendenan òf pa kualkier motibu, no motibunan pa interes di e pais aki, bo a mira bo chèns ku e pandemia. Esei ta e abuso. Esei ta e abuso ku a tuma lugá, pasobra tabatin un sentido grandi di solidaridat den e komunidat aki. Ku rason, nos mes, mi a manda un kantidat di señal pa señora Evelyn Wever Croes, ban para huntu, ban para duru, ban para pa e derecho di Aruba, no ban entregá kosnan ku nos no ta supos di entregá, pasobra ora ku nos a firma e CFT di 2015, No ta tin pone aden ku Hulanda ta disidí si ta azv òf si ta enseñansa òf si ta asuntunan sosial òf si ta bijstand òf si ta salario supsidi. E tabata bisa simplemente ku nos mester tin un deficit di tantu haltu. Ta bo entregá e poder ku Hulanda por bisa bo, bo tin ku kòrta azv òf bo tin ku kòrta enseñansa òf bo ke kòrta den empleadonan públiko. Anto CFT ta bis'ele na 2020 Shon, stop di gaña mi, pasobra bo ta bin ku un personeelsplan ku lo a redusí gastunan i CFT ta bisa, het CFT ta konstatá ku nan no hasi nada, e ta bisa CFT vraagt Aruba om de uitvoering van dit plan zoals afgesproken ter hand te nemen. Anto awor nan fada, pasobra señora ta hungando un wega ariba lomba di Hulanda. Empleadonan públiko ta bin bati na bo porta, anto bo ke pretendé ku ta Hulanda a hinka man den nan sako. Ta Hulanda a kita e 12.6 di e kuerpo polisial. Ta Hulanda a kita 12.6 di maestronan di skol. Ta Hulanda a kita 12.6 di e miembronan di aduana i tur empleadonan públiko. Un engaño. Ora ku bo no kumpli ku e beleidsplan pasobra bo no kier a kumpli kuné pa mil i un motibonan polítiko, familiar, amigo, amistat, Hulanda a bisa e punto e momento a yega pa bo entrega. Anto bo abusa di e momento cu e pueblo Arubano ta tin un sentido di solidaridad. Tur hende ke entrega pa Aruba tene cabeza riba awa, ba hinca man den saco di empleadonan publico, di docentenan, di polis, di douane, di henter e cuerpo policial y tur Otro kompanianan di utilidat ba hinka man den nan sako, bo no a puntra nan, ba bisa nan esaki ta pa solidaridat na Aruba. I awe ta resulta, ora bo manda hunga e wega pa bisa Hulanda, tende, hende kier nan sèn bèk, nan ke parti bèk, Hulanda bisa, ami nunka a puntra bo, Knops a bai parlamento den Hulanda bisa, ami nunka a puntra pa e 12.6% aki. Ta señora Evelyn Wever Croes Aruba a bin ku e 12.6% aki. Hinka Kòrsou ku Sint Maarten den problema tambe. Pasobra Kòrsou ku Sint Maarten tambe mester a kore kumpli kuné. Aruba a primintí un beleidsplan ku di baha personeelslasten ariba ku sinku seis tema ku Aruba nunka a kumpli kuné. Anto ayera a drenta un karta. Mi no sa si esaki ta nan forma pa respondé ariba e engaño ku mester pidi Hulanda pa lokual ta trata e 12.6, pero CFT ta bis'é, Het beleidsplan verlaging personeelslasten heeft vooralsnog tot weinig zichtbare besparingen geleid ten opzichte van het derde kwartaal van voorgaand jaar. Het CFT, nan ta birando impaciente, het CFT vraagt wederom. Palabra wederom ta e ta zona suave, pero den e mundo diplomatico ta manera un laatste waarschuwing. Het CFT vraagt wederom uw aandacht voor de uitvoering van de maatregelen uit het BVP. Ke men bo gaña esnan ku bo a kita e plaka for di nan, anto despues bo ke benta kulpa riba Hulanda, bo ke benta kulpa riba Mike Eman, pero bo no ta akseptá bo responsabilidat ku durante di e kuater añanan ku a pasa, en bes di a hiba un maneho pa ekonomia di Aruba por krese, pa Aruba por progresá, ku gobièrnu haña mas entrada pa por kumpli ku su debernan, ba hiba un maneho di kita plaka, subi BBO, subi grondbelasting, subi invoerrechten, subi aksensen, e úniko fórmula ku mep konosé, anto pa koroné, pa bo no keda atras den e legado di mep, pasobra e legado di mep no ta únikamente ma bin ku BBO, ma subi invoerrecht, nan tin den nan legado tambe e momento ku nan ta hinka e sako man dirèkt den e sako. Pasobra esei ta parti di e historia, e 7,34 por ciento, e 8,2 por ciento, awo bo tambe tini. Bo no por bisa bo a keda atras. Abo tin e 12,6 ku bo a hinka man den saku dirèkt di e pueblo aki. Señor Evelyn Cruz, hasi un fabor, akseptá bo responsabilidat, kuminsá kòrta den miyones ku ta bayendo pa amigu i famianan, duna nos maestronan di skol. Duna nos cuerpo policial, duna nos cuerpo di aduana, duna esnan den maatschappelijke zorg na Aruba cu trahando sumamente duro cu problemanan di crisis, duna empleadonan publico, duna esnan cu ta traha sea den semi-publico of publico, duna nan nan cent bek y stop di hinca man den saco di pueblo pa enriquece boso mes. Pasobra e pueblo no ta acepte. Si bo a kere cu 25 di juni ta auto licencia pa sigui riba e rumbo aki, Bo ta hasiendo un konklushon robes. Señor Eman, mientrastanto tin hopi hende ta mirando y no ta solamente hende di avp ta mira bo, mira un poco hende bo opositornan tambe ta mira bo ora nan ta den enfoke, bo si yam'e. Lo mi ta desapuntá si no ta esei kaso. E e tin bo e minister di finanzas tambe ta pendiente di bo y el a caba di contesta bo riba Facebook mientras bo ta papiando ya el a manda un contesta caba teki Mike bo a hinca 2000 miyon di debe den saco di tur hende y manca futuro di tur mucha y awe bo ke papia bo a consulta esey cu pueblo ey ta e Pregunta di minister di Único manera Finanzas. ku bo por yero. Único mandamento bo yam'é bo ta ye. Bo no ta ye. Bo manda un karta e no ta kontestá bo. I si nan hasi un pregunta den konferensia, Evelyn ta hòrte kontesta. Si el a skuchá mi bon, el a tende kon a splika kiko nos a heredá i unda nos mester a invertí. Si tin algu ku e komunidat aki, sea bo ta mep òf avp, ta rekonosé, ta ora nan kore rònt di Aruba, nan ta bisa, Tempo di e gobernacion di avp mi ta mira unda mi sèn a bai. Mi ta wak rond di Aruba, mi ta wak e infrastructura, mi ta wak e edificionan monumental cu a restaura, mi ta wak un MFA na Noord, na Paradera, na Savaneta, na Santa Cruz, mi ta wak un hospital, mi ta wak un waf, mi ta wak un green corridor, mi ta wak un Watty Vos Boulevard, mi ta wak edificionan restaura, stadhuis, watertorennan, edificio di Dimas cu ta na werk, edificio di bestuurskantoor. E hendenan ta wak. Señora Xiomara, bo no por gaña mas. E campaña di mega debe el a hunga un rato, pero e pueblo a cuminsa rek nan som. Nan a mira cu e gobierno di avp a percura di 2014 pa 2017 te ora el a entrega e gobierno, debe a keda mesco cu den e prome cuater añanan mester a haci un inhaalslag di locual e gobierno anterior a nenga di haci, duna empleadonan publico locual nan mester a duna nan, duna inversion na unda nos mester a duna pa scolnan e dak no cay riba cabes di nos muchanan, pa edificionan keda deteriora cu un turista bin bishita Aruba, pa tin un infrastructura cu nos por modernisa e pais aki, pueblo ta wak unda esey a bay y esey aki, Patrick y Sweet, E sèn aki a krea trabou, a krea trabou pa karpinté, no ta hende avp, tur karpinté na Aruba, pa tur metselaar na Aruba, pa tur koolman na Aruba. E architect ku mi bo skohe di MFA Sabaneta. Asta architectnan, mi no a wak koló politiko, mi a wak si bo ta di Paradera, bo ta un bon, bo por ta sobrino di Nello de Ber, bo a haña e trabou pasobra nos tabata kier pa ta un architecto di e bario i ta un persona kualifiká, sumamente orguyoso di lokual el a pinta. Pero asina nos a traha, y nos a traha cu pueblo por a mir'é, bisto e placa a drenta den saco di nos conciudadanonan. Y awe, locual ta haci doló, ta cu nos debe. a dupliká den e periodo aki, pero pueblo no ta mira nada p'e. E úniko kos ku pueblo ta mira tur dia ta kon kokolish ta yena ku amigo i famianan, ta hinga mas man den saku di e konsiudadanonan i e pueblo ta keda sufri i e pueblo no ta dispuesto pa akseptá esaki mas. Fondo di penshun tampoco lo salba, no? Tur e kos ta. Mi a olbida esei. Mas di trese miyon florin mester a wòrdu hinká den e fondo di penshun ku nos a haña e tempu ei señor Nel Oduber a bisa ami no a mishi kuné laga otro bin laga otro bin e siguiente gobièrnu hasié nos mester a tuma desishonnan no popular kambia edat di penshun kambia e grondslag kambia prima asina a skapa AOV tambe pero den e fondo di AFA no tabata sufisiente Pa cambia edad mester a hinca trece miyon cu men gobierno mester a bay fia trece miyon e ta bira bo nos debe bo por tira e oriba Mike Eman pero ta e pensioen ma rescata cune ta e edificionan di cu ba laga deteora ma scapa cune ta e scolnan cu nos a renoba nos nos a scapa na Aruba ta e infrastructura bay conte tele op bo ta yega na e 2000 florin aki cada cen pa pueblo no pa omo pa tata cu cada cen pa pueblo y esey ta e diferencia. I mi ta invitá esnan ku ta kere ku nan haña un mandato pa laga nos bai bèk pueblo i laga pueblo husga awor den e klaridat di e situashon ku ta. Niun konfushon mas di pandemia, niun konfushon mas di engaño, ban laga pueblo eskohé atrobe. Ayera nan a kuminsá demostrá kaba den ki direkshon nan ke bai i nos tin konfiansa ku nos komunidat awor ta mira e diferensia entre un gobièrnu pa pueblo i un gobièrnu pa amigu i famianan. Señor Eman, abo ta si nan ta bezig awor y Hulanda ke propone pa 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 un vut of coopera cu Aruba pa un vut di cinco aña? Bo tene algo? Ta posibel, e vut normal ta tres aña, bo por alargue pa cinco aña. Osea di bia mi ta sinti e ta yuda si, brother. Wak, si, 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 si. No, e vut ta yuda, pero e cos ta cu nan. Si, si nan bai yena bek e e e vacaturanan cu a worde yena y esey ta locual nos ta mirando na e momentonan aki pasobra CFT ta bisa kla ku personeelskostennan si bo just kita e just 2.6% i bo mira bek e sifernan ku ta keda ku e gobièrnu aki a hasi nada pa redukshon di personeelskosten, kontrario na e gobièrnu di 2004 pa 2007 ku si a bin ku diferente programanan ku bo mira ku a stabilisá e personeelskostennan desde 2004 pa 2007. Sir Eman. Tin mas minister a reacciona? No, te, no, no, no. Sra. Evelyn Wefkro, awe si no a reacciona. E no a reacciona. Ainda. Djis ta zundrabo. Preparado. Si no zundrabo, e word problema. No, men, e cuminsa cu un racha di co, de, men, bo ta, bo ta, bo ta, Hulanda ta desenmascara bo, pueblo a wak cu bo ta gaña, awor bo ke bo culpabel, men, awor eso ta falta. Despues di cuatro, cinco aña. Y awe lo mi ta sinta aki na nan si, Ora cu bo ta den parlamento. Algo di sinseridat na un momento asina, pasobra mi tabata gobierno, mi sa gobernacion no ta un cos facil. Si tabatin algo di sinseridat ora cu e momento aki a bira asina dificil y asina bisa turbulento pa Aruba, si bo a asumi un otro postura caminda cu un cierto sentido di humildez bo ta bisa cu nos a haci cierto escogencianan, aki ta unda nos ta para, ban mira con na mesa nos por, pero bo bin cu insinuacion, benta culpa riba gobernacion anterior, riba Mike Eman, cu Mike Eman ta para tras di sindicatonan, anto e ora ey bo ta invita un situacion den e pais aki cu no ta esun cu un Prome Minister mester lidera. Un Prome Minister mester ta esun ariba tur e partidonan dunando un guia, dunando un perspectiva, dunando un confiansa cu nos no ta wak color politico, cu nos tin un plan y un vision pa e pais y a base di esey nos ta pidi nos comunidad pa hunto nos mira e direccion cu nos ke cana y percura tambe pa nos tin e autoridad moral cu nos no ta pidi hende pa entrega mientras cu nos mes tin un fiesta den Cocolishi. Y esey ta locual ta tumando lugar na e momentonan aki, tin un postura arogante, tin un postura di acusa tur hende, tin un postura di no sa nada of un postura di bisa cosnan cu no ta berdad y esey a yega na un desgaste hopi grandi caminda nos comunidad simplemente no ta acepta mas e storianan di e gobierno aki. Yo Ivan hopi danki y cuidao pasobra e señor Evelyn Wever Croes no ke biaha cu su el a grita masha duro mes. Di unda e discusion a bin mi no a comprende. Ma mira un video den Staten cu mi no a biaha cu Mike Eman. El a flipa hombo te ki pasa. Pero ta ken a bis'é? Un hende a bis'é? Ayo wak nan pero ta su pas'é no su pas'é pa pueblo wak con el a flip. masha pisá mes. Pa pueblo, wak pueblo, abo di ku wak e kon aki pasobra ta abo ta vota, abo di ku wak kon hendenan ta flip ora ku nan no tin Pero mi no, kaminda pero pa mi no riba ta dje, comprende nan e ta. discusion, señor Ima. Bai biaha cu, bai biaha cu señor Evelyn Wever. No, mi a mira, mi ta kere ku e tabata un diskushon ku e tabatin ku señor Dowers. E ta algo di ku a pasa, mi ta kere algun aña atras. I den e diskushon ei el a alterá di e forma ei. Si, si bo ta permití mi tòg nos atendé ku e partinan di maneho i polítika. Bosonan tabatin den notisia awor ei e echo ku nos gobernadora interina interino a a sera su periodo, señora Yvonne Laclay Dirks. Mi tabatin honor di a draga e voor ku hopi orguyo mi a mira e trabou ku el a desplegá. El a hasi Aruba orguyoso, el a hasi hende muher orguyoso, el a hasi e pueblo di Paradera orguyoso i nos ta gradisié pa e trabou ku el a desplegá. Ya den tempu ku e tabata tambe direktora di Arubahuis por a mira e kompashon ku e tin pa hóbennan, por a mira su devoshon pa sirbi interes general di pais Aruba. Nos ta dese'é hopi éksito ku famia i e momentonan mas liber. Nos sa ku tin poko kebrante di salud den famia, nos ta deseá tambe forsa ku esei. I na mesun momento na señor Vrolijk, e gobernador interino nobo, tur forsa i tur sabiduria ku mester ku e trabounan importante aki pa pais Aruba awe mas ku nunka. Sorry man, djis un rato en korto, pasobra e tempu yega. Bia pasá mi mira, ayer nos a pasa video kaminda señor Rene Bernabela, e señor Henk de Vreden a bai i ta tin e gritonan manera de revoká òf baha, kiko ta ta? Revoká òf baha segun. Mi ta kòrda e revoká òf baha, mi ta kòrda di hopi aña atras. Kita revoká un manifestashon ku ta tin einan, kiko ta ta? Mi no sa. E por ta ama enfrenta diferente bia cu e partido mep a presenta na mi porta. Semper mi a duna cara, mi a bay, tin bia tabatin algun boter, tin algun piedra. Bot di awa. Pero semper a duna cara y kere ta importante hasta ora cu bo ta mira cu esainan si tabata politicamente pasobra bo tabata mira Dirigentenan politico ta cana padilanti, campañadornan ta cana dilanti, sin embargo toch a duna cara y nunca a menosprecia e manifestacionnan aki tampoco, duna ningun declaracion ariba nan grandura, ariba nan intencionnan, nan por ta politico of no politico, ta pueblo nan ta. Di cua color di bandera nan carga y como Prome Minister bo tin cu duna respet ora cu pueblo ta na bo porta pidiendo atencion y esey ta locual mi a haci semper y mi a purba semper di haci'e den tur humildez y cu tur respet pa esnan cu a yega na porta di Bestuurskantoor. Esaki ta e grabacion. Nos colega ta pas'e awor aki pa nos wak. Usa bo tino. Ay, señora, señora. Obsessed, obsessed. Pero Dos or mas tres minuut. Nos tin sera pasobra na Hulanda tin kos, Hulanda ta serio, no? Hulanda situacion ta serio. Pero prome ku nos bai, mi tin un mensahe mas pa hermano Clyde Fuenmayor. Bo ta komand'é ku bo ta kuminsá un guera ku bo ta bai gana den e asuntu aki. Pasobra mientras ku bo ta bezig ei a banda, ya kaba e mensahenan ta drenta. Ya nos tin video tambe. Kaminda yu di bo subrino ku a wòrdu deportá, ku a ser deportá, tambe ta na Aruba. E tin dieseis aña di edat, skucha bon, e tin dieseis aña di edat, anto e ta na Aruba, el a hay un permiso di skol. Tin un permiso bo ta duna pa skol, toch? Si bo ta menor di edat, bo tin un obligashon, esei di gobièrnu di avp a pone tempu ei, si bo ta un menor di edat, bo no tin permiso, bo no por ning'é enseñansa. Anto mi a komand'é ku e ta bai skol na na e ta bai skol na APB, aparentemente e no ta yega na skol tur ora, anto e tin dieseis aña, ke men e ta bai skol, e permiso ei ta geldig, ta bálido, señor Clyde Wefemayor, esun di bo sobrino ku nan a deportá, ku bo tin henter un esho ku bo bai defendé bo kousa wei den e konferensia ku bosero di gobièrnu a manda entre otro pa pa prensa. E ta traha tambe den un bar. na Noord. 16 aña traha den un bar na Noord. E tin permiso pa studia, 16 aña. Y e ta traha den bar na Noord. E ta un mucha cu ta mustra mas madura, mas grandi di curpa. Y e ta tur dia riba TikTok ta baila, yanga, candela di patras na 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 e meo restaurant, mi sa kima varios biaha. Men e persona tin un persona di 16 aña cu ta tin un e ta e ta legal solamente pa bay scol, e ta solamente legal pa bay scol 16 aña pasobra bo no por ning'e enseñansa y aparentemente e ta yega scol tur dia y e ta traha den un bar anochi. 16 aña e tin. E no tin permiso trabou, e ta menor di edad y e ta traha den bar. I mi tin e videonan tur kos. Ke men pa bo komprondé Clyde ku bo mester kum ora bo kumsa un kos bo mester wak pa e kaya ta klin klin. Paso si no bo ta bai haya problema. Bo ta bai haya problema. Paso mi por manda bo Clyde tur e videonan aki pa bo me wak ku e yu di bo subrino ku bo ta bringa p'e awe ta traha den bar e ta menor di edat i uniko permiso ke tin ta pa bai skol na Aruba pasobra bo no por ninga enseñansa tempu ku gobièrnu di avp a introdusí esaki bo no por ninga un yu di un ilegal Enseñansa, mens ke ta na Aruba. Ke men, pa boso mas sa mas o menos kon situashon ta. Ke men, Clyde, avisá bo su yu di bo subrino ku a wòrdu deportá pa e stòp di traha mesora den e bar na Nort i pa e bai skol pasobra esei ta su permiso ta para p'e. Ya, pasobra dieseis aña e tin. Esei te, Pascal. A bira dos or mas seis minuut. Nos ta konsiente, oyente, ku tur merdia bo tin un opshon unda bo sigui bo notisianan di serka i di kurason nos yama bo danki ku bo ta skohe tur merdia pa bo sigui nos aki na bintikuater ora. Mientras tanto bo pasa na Food Fit di Birkenstock pasobra einan tambe tin Black Friday ahiba e Birkenstocknan. Bai buska di bo i La Moderna tambe ta warda bo bin na kareda bin buska Bo pañanan na La Moderna pasobra aki tambe tin Black Friday. La Moderna e pakus di pueblo di Aruba. Y Do It Center, tur material di construccion ta aki bo ta haye. No lubida bin na careda tambe na Do It Center pasobra aki tambe tin bon prijs. Tremendo prijsnan awe riba Black Friday. Bin bishita nos, nos ta warda riba bo. Y Lucha Towing ta ey cu su takelwagen, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta cla pa test bo sanger pa bo cana salu salu. Ku bo motor kompleto kompleto nobo nobo danki n'e kontrolnan di sanger ku Laboratorio Familiar ta hasi pa bo. I awe ta djabièrnè ta un bon momento pa bo pensa bishitá un di e negoshinan di Wine and Dine. Ke pasa ta warda bo, Café de Plaza, Mambo Jambo, Mumba, Hadi Curari, yega serka nos, nos t'ei pa abo gosa un rato. I Island Finance tambe t'ei pa bo. Ora bon bo mester un suma fia den purá, no ta problema pasobra Island Finance t'ei ku e suma ku abo ta buskando. Island Finance kla pa drecha bo fin di aña. I Wen Klik Crystal e Seaport Casino, e casino ku lokalnan ta stima i ta bishitá. Nan t'ei ku nan mashin pa bo ranka palan i gana plaka i tambe bo wega di mesa. Esei ta Wen Klik. I no lubidá riba Kampion Self Service ku tambe ta warda bo ku su piská fresku, su drigidèk Fresco fresco p'e pueblo di Aruba. Tin mulato na mochi cortá nechi den saco, tin cora pargo cortá na mochi, bo ta haya tambe bo dorao mahi mahi tambe den su saco. Bay busca di bo na Campeon pasobra eynan ta pisca fresco so bo ta haya y bo drigidek tambe etcetera etcetera. Y prome cu nos Termina Tambe mi kier a bisa bo cu nos amigo Roland Arns ta warda bo awe pasobra e azeta ta caintando caba pa hasa bo cheese ballsnan cu bo croquet di calco anto cu bo bucket di cerbes. Despues di cuator, despues di cuator Roadside Cafe ta pendiente pa bo pa bo yega tal bo cerbes bon friu. Disfrutá e inicio di siman, e weekend, sorry, di weekend, prepará pa e siman nobo, December ta bay drenta y nan ta warda riba bo aya na Roadside Café despues Ecuator cu e bucket di cerbes y tambe bo cheese balls y bo kroketnan di Calcoa. Aruba danki! E sunchi pa drecha bo weekend y nos ta topa djaluna cu Dios su poder. Bay poco poco.